Cur, cur ke këdë ka. Ye daai löny ba jël, oh, ke daai tɛ̈n. Okay. Ee yen we cuk ke lor we kɔc cï bɛ̈n mɛn, we kɔc ke buɔɔt ku kɔc ke thiëër, raan jam kënë ɛn tɛ̈n, Johnson Jɔk Lal, ku Jɔk Lal anyic kɔc juëc wek ke yen ke naŋ diɛt juëc ku dïnden jɔl a dït nhiɛɛr raan ëbɛ̈n ya, ee yen ke nhiɛk ke ket, ku diɛt juëc atɔ̈ ya. Apath bu piŋ në ëkööl wɔ rɛ̈ɛ̈r paan General Majel Abdallah në Kampala në ëkööl. Ku ke cï bɛ̈n wäär në concert Akuɔl Abijɔk. Ayen ke pïïr de ya kɔɔr ku bu jäl bɛn nyic ye yen eeŋa dhiëth ënɔ. Ku bï jäl diɛt ke, ku bï bɛn ket ya dït në taŋ kɔc wën cie ye de të yath, ke cïn instrument. Panan Kudual. Kudual arëët Ajak, yïn cä leec. Pan, kënë nyuɔɔth acän, go raan ŋic, ye raan tënou, ku raan dhiëth tënou. Ku cäŋ duɔn yen, yïn diɛt cak. Ŋö, barnamij du kënë gɔl yïn, masalan. Yɛn ani cɔl Johnson Jɔŋ Lal. Ɛn ë raan Ala Nil. Gabila dï fi Denka ɛn ë Luac, ku baai ɛn ë cɔl Korkuruc. Ë raan Korkuruc, ɛn ë pan ë dhiëth ya thïn. Ë raan cɔl Ajak. Apiɛth, jɔl lɛ̈k wɔkda yïn gɔl, kët nɛn, ba diɛt ku ba ke ket ë run nɛn ë jɔk ë rɔt. Yen ɛn la jɔk ɣɔn Ethiopia dhaman cï kɔc lɔ dhil pam, jiëc amär. Lakin ɛn la jɔk diɛt, diɛt cït moral jiëc kën ye ku looi. So yïn panan jiëc? Ai. Ɛn ye jiëc amär ku ɛn ye panan. Lakin wään cï wok jɔ dhuk. Kɔn ku dhuk ciën, ë raan piny rut ke ë raan de nɔ? Ɛn ë raan Tharpam. Tharpam? Nɔŋ diɛt kun cä ke bï la ket tɛ̈n? Ya, ɛn de diɛt. Kɔn ke kɛ̈r kuɔɔk ka ke apiɛth bï ke kaat piŋ. Ade dïn ye jam le jiëc amär we ye, jiëc amär ja kum tari belena. Ë jiëc nan cɔl amär kul yom pi Tharpam. Ë diɛt ye ke ket ɣɔn. Jiëc amär. Kue dïn du kën? Ai, dïn diɛt. Dïn däŋ ko? Diɛt ke ka cï ke jɔ mär. Okay. Okay, so yïn cï kan ket, ku jal bï jal wut ëmɛn, ba jal lɔ instrument yic. Tɔ̈ ɣɔn yen cï Ethiopia da mushkila Mengistu. 91. Akuma de 91 jal ɛn. Jɔ lɔ ba ya la dhil. Na lɔ mashakil 91 dan raan dan yen ŋicku. Le rɔ looi ke yen can ma la shamal ku ja la jɔk. Ket ket. Ɛn tɛn jan ket a jɔk thïn. Jak bï rababa, ɛn ya muk, ya gut. Diɛt ke kɔc kɔ̈k. Na wan, ala diɛt ëbɛ̈n ya nɔm guɔ cak. Diɛt ke wan ke cak, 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 jɔ ban lɔ tesjil, pan cɔl Khartoum. Sena 2007. So, adïn tueŋdu mɛn ë dïn nɔ? Dïn ë jam ë John Garang Mabiöör dït. Cïn kërac bɛ̈nyda, diktor bɛ̈nyda. Yïn amuk thora, yïn amuk jiëc SPLA. Yïn amuk en wek Salva Kiir Mayardit. Ku jɔl a giɛt at kɔ̈k aca ke lui rin dhakaru taban din kën atɔ̈ en ye din tueŋ jakënë. Lë ba ket, lɔ rɛk, lë ba ket. John Garang wën Mabiöör dït bɛ̈ny acïn kërac bɛ̈nyda, diktor bɛ̈nyda. Bɛ̈nyda, yïn muk thora, wek amuk jiëc SPLA, wek amuk en wek Salva Kiir Mayardit. Jiëcda muk Kuɔl Manyaŋ Juk Bagan amuk bɛ̈ny ke ɣärkë bɛ̈ny ke taari, wek aa lɔ tiɔmdan Sudan. Panda ka luel, Junub da ka luel. Baai na luel Junub ke bï dɔk adädan thɛɛr ɣɔn. Aluel jiëc de caab aluel. Sudanese People Liberation Movement, SPLA, SPLM. Aŋic alïïm amatha. Raan la salam loi na faja. Taban wɛ̈t kën ade yic kë tɔ̈u thïn, ka yï deet yic. Acï deet ye luel ade. Lanu ke ɛn jam ala ŋic alïïm amatha. Dhaman salam wan yen cï salam loi. Yen ë cï bɛ̈nyda nyin bɛ̈n maar. Mana kën mar bɛ̈ny yen aya luel, kën mar bɛ̈ny yen, mana ŋic alïïm amatha. Raan ë yen loi salam ke bɛ̈ny. Okay, kën bɛ̈ny. Aya. Oh. Yen ë meaning de. Ëtïn aca la deet, cïn ke ayï bɛ̈n. Jal deet ye köl. Yen ke jal deet ye köl, ka aŋic alïïm amatha. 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 So, te raan yup kën. So, apiɛth ku naŋ, na jal bɛ̈n ɣɔn. Luɔi cancel. Liep bï diɛɛr kɔ̈k lɔ ke lui ku play tënë nɔŋ en diɛɛr kɔ̈k. Title de ŋö dïn? SPLM. John Garang. John Garang. Luɔi search John Garang tɛ̈n. Apiɛth ku naŋ Junub Adik bï bei runo. Junub Adik abï bei sena 2010. Yen ka bï yen bei ke jal a referendum. Ya, yen acï salam jɔ bɛ̈n. Okay. Ku referendum ë rɔt jal. Okay. Mama Sa. Aŋic ë Mama Sa. Aŋic ë Mama Sa. Tiŋ dië ke jam my favorite musician. Ye dï le ni tiŋ ba throughout atɔ̈. Ë Makɔl Wany Kuɔl Manyaŋ Jök. Okay, ye diɛt ŋö dun nhiaar diɛt ku yic ëbɛ̈n? Din du. Diɛt juëc anhiaar keek. Taban, diɛt yeka kuany thiëc du ë kuec. Acie dit ëbɛ̈n ë raan nhiaar. Diɛt nhiaar keek mumkin bï ya 20 wala 30. Diɛt ku yic. Ai, lana de diɛt cä ke cak dhaman an ŋoot ar ka ke roor. De diɛt nhiaar ke thïn, ku de diɛt cä bän bɛ cak wään cï wok baai bɛ̈ɛ̈i bei. Baai bɛ̈ɛ̈i bei. Din cït en Junub adïk. Yen ë din piac këde dhatu anhiaar, lana kɔc wën kuc baai nɔn en këden ke nyuɔ̈th. Na cak bɛ̈ɛ̈r rin, cak gɔ̈k rin kedhie ke wɛ̈t wään loi arka. Loi arka. Ai, na ye raan jɔ bän bɛ yiëc bic ke. Ka jɔl a këdu kën. Jɔl a këdu, lakin yïn ë bɛ̈ny. Lan yïn ë raan dɔŋ cï thɔ̈ɔ̈r kɔc ë yuan. Ë kën kënë taŋ kɔc kɔ̈k yïn jɔk aliu tën naŋ kɔc kɔ̈k biŋ raan ë luac. Yeah. Ke yen yïn victim 91, ku yïn victim 2013, ku yïn victim all that. Yeah. Agut mɛn. Lakin alë ke yïn lɔ ku tääu piɔ̈u piny ku ba kɔc man nïïm ëbɛ̈n. Yeah. Yöŋ ye lɛ̈k pananin kɔ̈k kën. Ya, yen cak atak yic taban. An atak të wën yïn tɛk thïn, yen aya dït. Oh. Na taŋ do ku koor, ku taŋ pet të thiɔk, ka cï lëu ba diɛt dun ke kɔc man nïïm ba kek aa cak. Lan mumkin ba na atak ke athiɔk, ke të thiɔk na atak adɛ luel an bï a ciɛk. Masalan, cït kor ku luth wën ë paanden, ba ke ya piɔ̈ɔ̈ny thïn, ku na ba ya looi ke yen ë pan piɛth. Lakin na ye taŋ dït dït, ke yen ë yan ë looi ke Junub bän lan wo aslan, ade ke cuk baai wok, bas, bezat wok Jiëëŋ. Aye Jiëëŋ, ayi Jiëëŋ piny nɔm bän, fi Junub aye raan luel le wok ë Jiëëŋ, wok ë Jiëëŋ piɛth. Wok ë ŋic cieŋ ke wo thek rot. Lakin wään can ëbɛ̈n cath yen Jiëëŋ, Jiëëŋ ë nɔm tök. Yen pïïr wun cït pïïr wun ë kɔc rot theek ku pïïr aŋic jam. Ee kënë ciek Jiëëŋ ëbɛ̈n, cïn Jiëëŋ tɔŋ de lueel ke këdiɛ̈ atök. Aliu. Ee këda wo dhie wok Jiëëŋ en ciɛɛŋ. Ciɛɛŋ ë kɔc rot theek. En ciɛɛŋ ë kɔc jam. Ku en ciɛɛŋ ë kɔc tak. Ku Wën ciɛŋ naŋ de muɔc ë raan piɔ̈u tɔ̈ɔ̈k kërë paanden ëbɛ̈n cï man tɔ̈ wo bɔ̈c kërë Junub piny, piny Junub yic. Ee kë tɔ̈ ke wok ëbɛ̈n wok yiëk. Ka na ye raan jɔl akɛ̈c bï ke ye bɛ̈ny ke ye jɔ ayen raan töŋ, lakin dït raan ayen cäk rëër aya. Ee piɔ̈u dɛ kën, ke wo kɔc kedhie cïk ku wa bäny köl tök. Ënë kë tɔ̈u. Ka yen diɛt ake cak ke Jiëëŋ na jam bän ku jɔ yen Junub bän acɛn. Luel kɔc daai tënë luel, luel kɔc jam ë Junub adïk yen ke number one da. Agut acï Bishop Nathaniel Garang Anyieth acï ket wäär. Acï ket wäär ku luel Junub adïk yen ke pïïrda. Apiɛth mɛn, nɔŋ ca thiëk yïn, nɔŋ mïthku? Ɛn nɔŋ mïth, ɛn cï thiëk. Okay. Nɔŋ mïth. Okay. Cï dɛk thiëk akoor. Amïthku adït? An de nyan din cï thiak la. Come on. Yeah. Cï nya, so, aka yïn grandfather man? Yeah, an a grandfather. Ca ka yïn ma Jerry, you are surprising, huh? Yeah. So, yïn grandfather man tök? Aluel acï dai rial. Tim cier be wa grandfather very soon. Now, aluel kɔc, okay, kɔc ka ɣer, yïn cï lɔ Australia ɣɔn, ku lɔ ku cï cu yï yök, ku kɔc juëc aake wïc cïn apɛi. Jɔl a lɔk luel a jɔk ë bɛ̈n, ku jɔk ë dhuk. Yeah. Now, yöŋ cïn bɛn lɔ America or ba lɔ Australia, ka kec bɛn them? No, cie raan ye looi a kɔc community wën rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n. Keke ye guiir. Ku yɛn aya, ɛn cï dɛ isabat. Lan lɔ an la yɛn acï dɛ mashakil kam wën raan lir ɛn. Na ye raan tök ɛn cɔl ɛn cï bï lɔ. Lakin na ye community ɛn cɔl ka lɔ bɛ lɔ. So raan ɣɔn cï bï lɔ yen mashakil? Ca bɛn ŋic mashakil, mashakil kuc. Lan acï lë bï ŋic. Të ye raan tök ɛn cɔl yïn ku jɔ yï bɛ̈i bei tɛ̈ wïn pande. Mɛn rëër wok pande general. Ku kɔc ë kaman kën ɣɔn ku dek lui wok. Lë bï ŋic biic. Acï ŋic. Alë bï wo luöi këdäŋ ku kɔt ke lɔ biic ku lueel, de kɔc cï bɛ̈n bei pandi. Kɔc yïn lë, kɔc yïn lë, wo kuc leŋ. Yen kë loi rɔt ɣɔn, raan ni cɔl ɛn ku le ku lut aɣöt. Ayïk na jak ɣɔn ma yïn kɔɔr ɛn buk. Yïn ca wïc cök arëpɛi, yïn ca wïc. Raan ca luöi ke fulu baai. Ni acï nɔm ɣöt? Ku telephone di yïn ca connect ke telephone. Ka na yup ke yïn a jak ke yïn a kɔn cï le yïn a. Australia. Aiwa. Lui ɛn control baai go. A jɔ ya pat ke, jɔ ya pat ke mashakil köl ban jal ke miak. Ajal piŋ ke yïn cï laar matar. Yeah. Ë cï kɔc lueel ca bï lɔ, lɔ buk lɔ kɔɔr du yen guɔ jai. Lanu suma di ca lë bä rac kërë raan tök. Ba jal a luk, jal lueel Johnson a luk Australia cï lë bä looi. Ɛn cï cin yen cï tem sakin ca bɛn muk. Ayïn la bɛ̈n yïn cï tem cin sakin. Ye raan kɔn bï lɔ. Yïn a police. Ca tem nɔm wei. Ye cin ŋa tem. Ye cin nɔk kën. Cï cin ɛn cï tem sakin. Ë raan ë kɔɔr bï cuɔt nɔ̈k. Ai, ku jiɛɛny nyai telephone ë police ke na bɛ̈n bï ye cin. So, ke concert cï bï lɔ bɛ̈n kï? Cï ke bɛ̈n nyai bɛ̈n. Wëu kïn yeke tääu jiëp yic ket ket yic. Ka bï ku bï ke bei? Cï ke bɛ̈n bɛ̈i bei ya ku jɔt kek. Raan ë thal. Yɔ̈ɔ̈k lï yïn ë Nuɛɛr, wal ku malo, ku yïn ca bɛ̈i, ke ya fanan. Ye ŋö, ye bï ɛn ya Nuɛɛr, bï ɛn Muɔnyjäŋ, lë ba kë cït kënë ba lɔ ba jam, jal lɔ yïn ma lɔ rɔt ye raan. Piɔ̈ɔ̈th yïn Nuɛɛr. Ba jal malo. Raan nyɛɛi guɔ̈p ke lueel. Nuɛɛr ba Junubin. Raan nyɛɛi guɔ̈p ke lueel. Apa, raan tɔ̈ ke le tɔ̈ rin. Ë raan nyï kɔc, ë raan nyɛɛi piɛth. Ë yen apiɛth. Lo ku de baai mɛn, baai kë cï tɔ̈ ku yïn ket. Makër Gai Thiep ka ca piŋ, ca piɔ̈ny. Ye siasin diɛt yï ke kɛ̈r baai. Ye siasin yï ke lueel de muɔ̈th ke ye jɔt rɔl ke muɔ̈th. Lakin nɔŋ kɔc dït kɔ̈k ka kuma jam ku la raan apiɔ̈ny baai. En cï rɔt kuɔc piŋ, piɔ̈ny yic. Cï rɔt kɔc. Acä raan piɔ̈ny, ke ye kuc ajɔt ë lë fanɛŋ, aye kɔc lim diɛt. Lakin bï looi dï, kɔc ye ke leec, na de kë dïk duɔn alooi cï lë ke kɔc ke cï lë bï leec. Lë bï leec raan, lakin acï alë lueel lë fanɛŋ, cï ke lim. Tau din töŋdu ni atɛnda. Cï ke lim diɛt. Cï dɛn ë din lueel. Okay. Okay, that's good. Good, kër ma gër, kër ma gër. Din piath abai. Akuɔl go. Muɔl. Cɔk ya Akuɔl den ya. Can wok mak we yïn, can akɔl wok mak we yïn, can wok mak we yïn, ku duɔ̈n cïn akuny ka ŋic Nhialic, can dït döör aca yek riac adhuɔ̈ŋ nɔm alɛc. Raan yïn can alec, can athöŋ piɔ̈u ke bɛ̈ny kiir. Raan kɔc miɔɔc ë Nhialic bɛ̈n juak mal, cï man tɔ̈u baŋ Mayen, ku Makir Gai Thiɛp. Can wok mak we yïn, can akɔl wok mak we yïn, ku duɔ̈n cïn akuny ka ŋic Nhialic, can dït döör aca yek riac adhuɔ̈ŋ nɔm alɛc. Raan yïn can alec, can athöŋ piɔ̈u ke bɛ̈ny kiir. Raan kɔc miɔɔc ë Nhialic bɛ̈n juak mal, cï man tɔ̈u baŋ Mayen, ku Makir Gai Thiɛp. Wɛ̈t kënë ɣöt, kënë ɣöt, kënë ɣöt, akuc Jiëŋ guaŋ ŋic baai, në thɔn ë guum kï. Wek kënë ɣöt, kënë ɣöt, kënë ɣöt, aŋic Jiëŋ guaŋ kuc baai, në thɔn ë guum kï. Wok cï röt päl piny ma, jɔ mïm ca gal, jɔ ku dai we nïn ka loi Junub kek. Wok cï röt päl piny ma, jɔ mïm ca gal, jɔ ku dai we nïn ka loi Junub kek. Ke raan adɔm win cie dem, nïn cie thiëc, ke lɛ̈k en cie yan ye ŋɛn, ye ŋɛn cie bï thiëc. Të cï ciɛɛr alony baai, jɔt rɔt be maan, deŋ acï thou, deŋ akɛ̈r wään, yen piny wok, të le raan adɔm win cie dem, win cie thiëc, ke lɛ̈k en cie yan ye ŋɛn, ye ŋɛn cie bï thiëc. Yïn ë very meaningful. Record jɔ thök, da dïn anaŋ ka dɛɛr ke bï. Jɔ thök. Anaŋ ka, eh? Anaŋ ka diɛɛr, dɛɛr ke bï. Kënë ɣöt, kënë ɣöt, aŋic Jiëŋ kua kuc baai, në thɔn ë guum thiëër, wek kënë ɣöt, kënë ɣöt, kënë ɣöt, aŋic Jiëŋ kua kuc baai, në thɔn ë guum thiëër. Can wok mak we yïn, can akɔl wok mak we yïn, can wok mak we yïn, ku duɔ̈n cïn akuc ka ŋic Nhialic, can dït döör aca yek riac adhuɔ̈ŋ nɔm alɛc, raan yïn can alec, can athöŋ piɔ̈u ke bɛ̈ny kiir. Raan kɔc miɔɔc ë Nhialic bɛ̈n juak mal, cï man tɔ̈u baŋ Mayen, ku Makir Gai Thiɛp. Can wok mak we yïn, can akɔl wok mak we yïn, ku duɔ̈n cïn akuc ka ŋic Nhialic, can dït döör aca yek riac adhuɔ̈ŋ nɔm alɛc, raan yïn can alec, can athöŋ piɔ̈u ke bɛ̈ny kiir. Raan kɔc miɔɔc ë Nhialic bɛ̈n juak mal, cï man tɔ̈u baŋ Mayen, ku Makir Gai Thiɛp. Wɛ̈t kënë ɣöt, kënë ɣöt, kënë ɣöt. Lɔŋ kɔc cï jäl bɛ̈n bɛ̈n ke kɔc. Junub adï. Kɔc ber Junub adï kɔɔr, ku Junub adï ke tek. Wok cï röt päl piny ba, jɔ mïm ca gal, jɔ ku dai we nïn ka loi Junub kek. Wok cï röt päl piny ba, jɔ mïm ca gal, jɔ ku dai we nïn ka loi Junub kek. Të le raan adɔm win cie Yen cï yɛn, yen ɛn, yen ɛn, cie we thiëëc. Okay, yo, okay, okay. Të cï ciɛɛr alony baai, duɔ̈r röt bï man, deŋ acï thou, deŋ akɛ̈r wään, yen piny wok, të ye raan adɔm wïn cie deet, nïm cie thiëc, ke lɛ̈k yen cï yɛn, yen ɛn, yen ɛn, cie we thiëëc. Ye to 230 people. Yen, yen ɛn, yen ɛn, yen ɛn, yen ɛn, yen ɛn, yen ɛn, cï yɛn, yen ɛn, yen ɛn, cie we thiëëc. Yen, yen ɛn, yen ɛn, yen ɛn, yen ɛn, yen ɛn, yen ɛn, cï yɛn, yen ɛn, yen ɛn, cie we thiëëc. Yen, yen ɛn, yen ɛn, yen ɛn, yen ɛn, yen ɛn, yen ɛn, cï yɛn, yen ɛn. Dia, dit very meaningful, akɔɔr ba kër yï thok, kë tɔ̈ ke anɔŋ. Aluel ke wɔ cï mim ca gal, but Akuec, bukun ye yen. Wɔ cï mim ca gal bu daai ka, bu piŋ ka luel Junub keek, e token. Këni ɣööt. Këni ɣööt. So kɔn dït jäl ker da yï thok bï kɔc piŋ, because naŋ thoŋ Padaŋ anaŋ kɔc ka Wil ku kɔc kɔ̈k Bor ku Agar acï duɔ̈ɔ̈r deet yic apiɛth. Thoŋ ni ɣööt, ku ba ja juëc bï piŋ. Bï daai de dït ë raan cɔl Can në piɔ̈ny. Can ë raan de wok mäth arëët we yen, go ya miɔc riai guɔ piɔ̈ny. Yïn riai, riandun atɔ̈ mɛn? Acï rɔt ban looi luɔi däŋ bï jɔ tɔ̈u tɛn. Cam lɔ we yen ɛn madhi. Okay. Yen abï jɔ a piŋ, yen abï yen jɔ a tak jɔ ŋö bï looi. Lakin dɛ̈t cï luɔi rɔt ca bï bɛ lɛ̈ŋ kɔc kek thïn. Almuhim, kënë aluel kë tɔ̈ ɣööt. Kë tɔ̈ ɣööt yïn raan të cïn thiëëk, taban ka juëc kuɔn wën yï dhal ɣöndu, ee yïn ke ŋic. Lakin acie wo Junub këda wo Jiëëŋ, wa pac. Ku na yeku tak ke wo Jiëëŋ? Mana ke wo acït këde nïm ɣöt. Ye kët në Junub, lanu kë tɔ̈ ɣööt ya lueel, meaning de siasa yani. Kë tɔ̈ wïc Junub në mashakil yen tɔ̈, abɛ̈ɛ̈r cök apɛi. Aye la taftar fi sulta, ku tɛ̈ɛ̈u ënou, lakin indena mashakil bi wajana be turuk bitaat muɔɔt ë kek tɔ̈ tiɔp yic, nɔm Junub yic. Yani masalan khawajat, yï ŋa? Yen ayan kɔc ye jam le yek sulta yen yek bɛ̈n woi ke yen ke thiɔ̈k yic, bï kɔɔr. Tënë raan muk en ëkööl. Ke yɔ̈ɔ̈k. Kek aa ke yɔ̈ɔ̈k lë kë tɔ̈ ɣööt, mana kuckï, ee Jiëŋ en aŋic yen. Ee Jiëŋ aŋic yen. Ai, lano Junub acï kɔc ke nyïn wɛl thïn. Lakin ee Jiëŋ en aŋic yen. Ai, lano na ye jɔ lɔ ke luel, raan yen muk alath ëkööl nɛŋ bɔ̈ piny. Ku jɔ kawaja lɔ ke cut, mana ke yïn ɣɔɔc baai wei zatu. Mana yen ee Jiëŋ baai kɔn. Mana ye wo ŋic kë tɔ̈ ɣööt. Ënë meaning ë yen ala lueel. Okay. Ai, inu kë tɔ̈ ɣööt, bï kun akuc baai, lakin aŋic Jiëŋ, ënë ye Jiëŋ. Ënë ye Jiëŋ aman inu bï baai cien tɔŋ. Ënë ye Jiëŋ anhiaar inu bï kë tɔ̈ biic bï gël. Acan go kë tɔ̈ tiɔm da yic, cï ajanib ke bï thöl. Ënë ya meaning kë tɔ̈ ɣööt. Nimra inen, wɔ cï rɔt päl piny baai, ku jɔku mim ca gal, ca gal. Dït. Wel, kɔc kɔ̈k ke ya la ruar ya. Cï man yɛn, ɛn Johnson, ɛn cï rɔt päl piny baai, ɛn mim ca gal. Yïn mim ca gal, cïn kë kɔɔr ba lueel. Yɛn ja daai ya nyin, ka looi Junub kek. Lakin wek kɔc looi ka kuɔn ku la raan adɔm, wïn cï ye deep. Ka cï abï thiëëc a raan wën cie tïŋ. Lana kën a thiëëc wään, le ŋö tɔ̈. Ai, lana kɔc kɔ̈k aciɛth kek raan ade dɔm wïn cï ye deep. Ku yen atɔ̈ ke cï cuat. Ai, wïn atɔ̈ piny. Ai. Wën ë yan luel wok cï rɔt päl piny baai, ku jɔku mim ca gal, ku jɔku daai wo nyïn ka looi Junub kek. Na la raan adɔm wïn cï ye deep, ke këde kënë. Këde kënë aliu thïn. Yeah, aliu thïn. Ani kɔc lɛ̈k aya. Ani kɔc tuŋ lɛ̈k aya. Ana jɔ raan dɔm ka yan cï raan nyuɔ̈th wïn, wïn tɔ̈ wïn aye deep. Okay, ta di da. Di no, di another favorite. Nɔŋ din luac acï ket. Ai, din luac ka. Din, aiwa, din tɔ̈ ka. Go, yen, okay, ye. Okay. Okay. Kalanu kɔc Corpus, Madina Luac ku Thoi ku Rut. Yeah. Cï we la cal wei. Ku pa weny. Din cen title de gɔl. E din yek ne, de tau ket lou. Ket cɔ kiri din ne. Din yek ne. I like that song. Din kana de ka bagal wel tin. Okay. Tiɔk ka tɛn wen? Bak ba cuɔŋ ta. Lɔr kï luel kë ta din. Ke din bï tääu nɔn, din dun wek Padaŋ. Can bak piŋ, ku din dun aya wek Jiëŋ, cï Padaŋ tök. Lano wo Jiëŋ Padaŋ, wo ke nïm 12. Kɔn ket. Ŋö kɔn de ket abï jal. Yen bï tɔ̈ tueŋ. Ai. Ba lɛ̈k wek, we wundan Jiëŋ Mɔnyjäŋdan, we kuɔc jäl, we cɔl Jiëŋ Padaŋ. Wo ke Jiëŋ wut Padaŋ, Jiëŋ da yel yen ade wo. Ayel yï ba cɔl Padaŋ da yel Jiëŋ. Ba lɛ̈k wek, we wundan Jiëŋ Mɔnyjäŋdan, we kuɔc jäl, we cɔl Jiëŋ Padaŋ. Wo ke Jiëŋ wut Padaŋ, Jiëŋ da yel yen ade wo. Ayel yï ba cɔl Padaŋ da yel Jiëŋ. Adiëŋ ŋɔ ŋɔŋ lual yak, wun yen ë cɔl Baliek, wut ko wec ba ë cɔl Adar, wo ke Jiëŋ wut Padaŋ, Jiëŋ da yel yen ade wo. Ayel yï ba ë cɔl Padaŋ da yel Jiëŋ. Luɔnyda koor, acïn paan dït cɔl koor, ku lut acïn raan kuc ye. Luɔnyda koor, acïn paan dït cɔl koor, ku lut acïn raan kuc ye. Rut keke thoi mɛrbek, keke cieŋ nyin thoŋ malual apai. Döŋ jɔl yen acieŋ akaka ager ku nyin la cieŋ maluk ku bial laŋ yen acieŋ araŋ. Wo ke Jiëŋ wut Padaŋ, Jiëŋ da yel yen ade wo. Ayel yï ba ë cɔl Padaŋ da yel Jiëŋ. Lɔŋ ŋɔŋ de kual abïn deŋ ma juk acieŋ paan cɔl Abiɛi, acieŋ paan cɔl Abiɛi keu nɔm ke jur mathiäŋ. Ku lɔŋ ŋɔŋ de kual abïn deŋ ma juk acieŋ paan cɔl Abiɛi, acieŋ paan cɔl Abiɛi keu nɔm ke jur mathiäŋ. Biem nɔm ba cieŋ alɔɔr kur kuɔɔr, paan aruk acieŋ paar yɛn akeu nɔm. Wo ke Jiëŋ wut Padaŋ, Jiëŋ da yel yen ade wo. Ayel yï ba ë cɔl Padaŋ da yel Jiëŋ. So, kïn ya ba discuss piny ɣɔn kɔc ke, kë ca bï kë dït. E kïn ya luɔi discuss piny dït. Okay. Yen aye Jiëŋ ku jɔt, kɔc cït kɔc kɔ̈k, lakin be wok dhar wok Padaŋ, de kɔc kɔ̈k kuc röt. E cie Jiëŋ cït Jiëŋ daŋ wun cie Padaŋ, en jam en këde. Kek jam kek le kɔc kuc cɔl. E wok röt dhar, lan yan e juth min Jiëŋ, e ya luel ba lɛ̈k we, we muɔnyda, we wundan Jiëŋ. En Muɔnyjäŋ röt kuc cɔl. Ade kë cï Muɔnyjäŋ bɛ̈i bei adaŋ ba thɔn wek bak piŋ Facebook yic. Be nu e raan nhiaar bï raan daŋ ala cak yen. Le yïn, yïn e ŋɛk. Acie yic. Ma yïn e ŋic rot na kuc raan ke thiëc le yïn ŋa? Yïn ŋa? E yen abï rot jɔ leŋ yen en e raan cɔl ŋɛk, ku en e raan të cɔl ala. Lakin cï le ba raan athany rin cie rinke. Yen en ŋɔɔk, Ŋɔŋ Lual Yak cä lueel. E cɔl Ŋɔŋ Lual Yak arɛɛr Malakal. Rɛɛr wunde ke ŋɔɔk ë rinke. Cït ke ye Jiëŋ daŋ lueel, na tɛk daŋ ke ye Jiëŋ bän, Jiëŋ Padaŋ ye bam nɔm ke ŋɔɔk, ku acie ŋɔɔk. Ŋɔɔk ë kërou. Ade Ŋɔŋ Abiɛi, ku Lual Yak. Lual Yak. Na le bän ke wot kɔ̈k tɔ̈u thïn, wën ë kek tɔ̈u Padaŋ yic ŋɔɔk tök, ë ŋɔɔk renke. Yen ade yï wok an Johnson an Mɔny Luac. Yen ade kënë cɔl Paweny. Naŋ Giɛɛr. Naŋ Giri Cuam. Yen ade kënë cɔl yïk Döŋ Jɔl tɔ̈u Akɔka, ku yen ade yen Maluth, de yic gabail karou cɔl Ageer ku Nyiel, ku yen ade Abilaŋ tɔ̈u Araŋ, ku jɔ kac le paan Aruu, paan Aruu kek atɔ̈u Pariɛŋ, ku yen ade Alɔr Kurkuɔt, cieŋ Biëm nɔm, ku jɔ Ŋɔɔk lɔ Ŋɔɔk Abiɛi. Ka ke ke Jiëŋ Padaŋ ka, ee ke cɔl Padaŋ. Ka na thiëc yen, ku luel ee raan tënou, ke bï rɔt jɔ lueel ee wuɔt ke yic, ye raan kuc. Acï lë ba lueel yïn ee mony Yïn mony Ŋɔɔk. No. Ku acï lë ba lueel yïn ee mony Luac ku ee mony Ŋɔɔk. En kɔc akɔɔr bï kɔc röt piɔ̈ɔ̈c ku dït ee risala. Nïn cie man akɔɔr bï kɔc röt wɛ̈ɛ̈t. Bï raan kuc tënë Jiëŋ të en röt cal thïn, bï ya leŋ, mɛn can leŋ dït, alë bï ŋic, bï raan ëbɛ̈n ŋic. Wek kɔc aye piŋ, yak dhil jɔt aya. Dɛ̈t en wek, wek wuɔt. Ku cak kuc a jam ade kë cï raan tuɔ̈c ɛn, raan dhil a raan Ŋɔŋ Lual yak luel wok cie cɔl Ŋɔŋ Baliet. Wok cie cɔl Ŋɔŋ Baliet. Baliet yen ŋiɛc. Cï man tɔ̈u wën tɛ̈n, en kënë cɔl Ŋɔɔk ëbɛ̈n, Mogata den cɔl Baliet. Wën ë county den. Atɔ̈u, acie ɣöl de wuɔt tïŋ kek, lakin wek Jiëŋ, wek ŋoot wek gɛ̈ɛ̈u mashakil kek. Alë bï kɔc nyuc baden, ku bï Jiëŋ, bï yïn gabila ba la nyuc rɔt. Ku mat rɔt raan töŋ duɔ̈n wën yen bï yïn a cɔl. Cɔl. Ku jɔ bɛ̈n bɛ̈i kɔc nïm. Lan atɔ̈u ëbɛ̈n, yen ɣöl ba luel ka Lɔr Kurkuɔt. Aye man, kɔc cie Kurkuɔt. Yen ɣöl ba luel ke Bil Kuei, aye man. Ruweŋ. Ëbɛ̈n, en, Paru. Wan can a cak Bargazal, yïk apuŋ gïr thik, yï ŋa yel a luel ba cï pan. Agut Bor ë loi rɔt ya mɛn. Ke yen wek Jiëŋ kan kï mat, röt wa pac. Lan wok cï cak bï puɔl kërë ɣöl, la cïn raan en, cak. Ku na kaar ke yen bï buk cak, të lääu ke we cï käŋ kiët, ke we dap ke käŋ kiët, bäk të wën bï wek aa cal thïn wek Jiëŋ, bäk ke tääu barnamij dun yic. Kɛn ke ku bän aa cak. Akuɔl. War. Na kë dɛ lɛ̈k wek. Yen apuɔth. Ye dïn ëtë tɔ̈. Ayen wala, eh? Yen ë dhiɛl, kërɛ ayan, cïn tɔ̈ Barkadhal, yen ka tɔ̈ Bor. Ya, kërë dɔ guɔk ruai. Muɔnyjäŋ dhiël. Uncle Luɛth, piŋ ɛn Akuɔl, thaŋ dië ëbɛ̈n. Okay, good. Thank you. Le ku nɔŋ ka kun yïn ke cɔŋ lɔ tɔ̈ wun thɛɛr. An cï nɔm maar dhaman an akoor, an lɔr cɔŋ rët. Yïn ë guɔ cɔl panan ke akën kɔn cït. Eh? Yïn ë ket diɛl lei. Ke mɛn thin akoor apɛi. Ka cä ke wan nɔm ë. Akɔc cïk bath ënɔm. Aka ke ka yï ke jɛ cak mɛn ku looi ke recorded. Kɔc juëc aber Junub adik aber ke thiic. Ku Junub adik, wɛ̈r ke Junub adik acuk ket wën. Ca lui plan. Junub adik en kɔɔr kë. Ca bɛ̈n rɔt rɔt. Mabut, Junub adik acuk ket wën wala dhiac ke kaar kë? Okay. Okay. Junub adik, të cï wɔ ke yök thïn ënë ke Junub adik. Junub adik, okay. Ko wën, ta search. Khalas, ke bï ja thök de. Can, anan të bɛ la thïn we kɔc bï wɛ̈t ë jäl nɔŋ wɛ̈t advice den bï lueel ke bï lueel ku bï. Ta Junub, cu yök ka kërë wën. Thiak ë yɛn dɛn. Athiëc kɔc juëc ëtën. Okay, akɔɔr ke yen. Bän yök këdiɛn bän pïu dek. Yen ke kɔɔr. Ke pïu jäl dek. ca tääu wɛ̈ɛ̈rkë, we ca piŋ. Yïn ka kɔɔr raan ëbën. Wek, because na jäl ya taa num röŋda ku jäl a taa ɣɔn. Wala bɛ̈n wɔ cï kuɛth roor. Oh, jur ba la dïn o. Ye jur ŋɛn ë ba ke ta ala dïn ë ka ba normal. No kɔn kënë thöl, ana kɔn ka dek adui kɔc. Kɔn ka ke dïn den kɔn ke. You know, naga diga, if I Ba bï luɔi ka tɔ̈ ke kamera. Wäär concert yic, go kɔc dum miɔl. Okay. Liep da cän ba dïn diɛn ka tääu. Jur ba la dio. Jur ba la dio. Jur ba la dio. Cï lɔ nɔ? Eh? Yïn ë tɔ̈u. Lakin aliu kï tënë. Diɛt ke thok ŋö cak ke ŋuk. Aliu. Atɔ̈ thok. Ku naŋ jur bal adï yo? Aliu bardu. Jur bal aliu. Jur bal aliu. Yöŋ. Ke këda ye kër adï jur bal ku e kɔn lɛ këda. Mäth ku wäär wën jɔt rɔl mac. Oh. E pan taban e kɔc mat. Wo kuc rɔt Majer, Majer ya piŋ beth ke general, lakin tiŋ dɛn akuɔl, fanan. Aca gam nɔn en fanan, lanu kënë cɔl launching cï rit, en fanan nyuɔɔth. Të cïn album looi, ë lë ba looi launching, bï kɔc ŋic lë ŋɛk acï bï jadid. Yen ee kë tueŋ, ŋic wok rot Major, can kë tueŋ, din tueŋ. Album tueŋ ayan bï bɛ̈n looi Kampala, jɔk akuɔl, jɔk en ket. Major ë raan musakaf, min ger ka cï ke looi harka shabiya. Zol musakaf, cït kë cï en tik pual ket. Ku lui support, bï ya nyuɔɔth, ayi din jadid cï cak. Cï man cɔl en akuɔl la ca nɔm thaŋ ŋoot. Kë piɛth arëët dït, alɛɛc ɛn Major. Okay. Kuɛn tɛn ɛn mɛth wok Major, ë biak pan. Lan aca bai, ke ya supporter da kuɔl, ke ya fanan ba. Ɣɔn tueŋ. Ɣɔn tueŋ. Ku ca bɛ bai dor kiɛn kën mana. Këda ca ruai muc maath. Ku ca raan ruai ke yɛn kën. Raan cɔl akuɔl aŋic ket, ku sakaba de, ënë sakaba yeku kɔɔr ka wok fanani, lan wok. Acï lë bï dït jɔl apiŋ thuk, ke kan kɔn nyuɔ̈th kɔc, kɔn nyuɔ̈th baai, ënu yan ade diɛt cak looi. Kɔɔr ba diɛt aa kuɛ̈t na cak looi, ku cak looi ka thiëër wala ka dhiëc, ke nyuɔ̈th ke kɔc, ba ke cït kënë akuɔl looi kënë ba ya looi, yïn fanan bɛ̈n. Yïn fanan piŋ. Ala ba ya looi ya, lan fanan cie ya diɛt karou, diɛt kadiäk. Ku acie ya din töŋ ba lɛɛr studio ku lɔ ku guɔ bɛ̈ɛ̈i bei ku bɔ̈ ku tek telephone yic. Acie yen. Diɛt yeke kueet. Ca ke looi, ke jɔ ke looi launching. Lɛ yan cï dɛ diɛt ca looi. Bï ke la piŋ, bïk piath, cïk piath almuhim bï ŋic lë ŋɛk ke fanan. Lakin akɔc nyuɔɔth ëbɛ̈n. Ku ke cie töŋ ye lɔ gut ku tuɔɔc. Ku wo tɔ̈u luɔi de yen kënë. Wo fananin ke Junubin, wo kia dhaya. Cï yɛn an Johnson an thiëëc nɔn yïn cï löny. Yïn cï bɛ ket. Ku yɛn ket. Lan nizam ayï liu. Nizam fi studio ŋɛk dï diɛt ke karou lɛɛr. A lɔ jɔk lɔ thuk ke wo 30 wala yok 40, ku jɔl a wo jɔk jɔ thɔ lɔ thuk ke kuc raan piɛc bɛ̈n bï ke kuc fanan gabli ku fanan. Nizam kënë abuk looi. Acan yïn fanan, cï raan tääu ɛn Johnson, alë bɛ ya dɛ run kadiäk, run kaŋuan. Ku jɔl album jadid bɛ. Jɔl album jadid bɛ bɛ. Wën ë tän fanan ëbɛ̈n. Acï bɛ ya yök ye din tök ku lɛɛr studio. Ganun de aciɛth wok thïn ku wok jam akuma acan bï wok luöi mustadafat la de fiya, ke wën ë yen ë fanan yek shahadat. Yïn ye kɔn yen shahada ku jɔl a këdï studio. Acï raan cï kër Khartoum. Acï raan cïn shahada, aywa. Ye këdï studio. Lan alë ba akuma la lat, ku acïn ganun bï dɔm. Alë ba raan naŋ duɔn cï we gɔth yen alë ba la lat, ku acïn ganun dɔm en. Yïn cï këric bɛ̈ɛ̈i kɔc ket ëmɛn, cï man kɔc ket, yöŋ cïn kɔc ket yïn. Ya, kë can kɔc ket yen ë ganun kuɛn kɔ̈u kën lan aŋiɛc. Awala ye kënë ye fanan ram, ka ye fanan luöi wok. Ë këdic, ganun. Lana yen ade löŋ ɛn pan. Ade löŋ dït ë rɔt mac, ade kënë yï ram, ku ade kënë yï mac, ku ade kënë yï nyaai këdic zat. Ba cï be ket. Ana yök yïn ket hafla yɛlɛ bï dɔm ku mac yïn. Yïn cï luöi wok gämu. Ku diɛt ku alëu bï ke kum cï ke bï piŋ. Atɔ̈u löŋ aye kën. Ayen kënë kɔc ë liu ganun cuk bɛ̈ɛ̈i biic. Lana akuma ŋoot ke kën wo kuɔny. Ale wo kuɔny bï wo piŋ. Buk ganun ë bɛ̈ɛ̈i biic, ke raan kɔc ket. Abï adɛ löŋ kum en. Aye ke rɔŋ ke mɛc ke mac. Aye ke rɔŋ ke ram ye ram ke ram. Na ye ke rɔŋ ke bï ye luöi wok gup ke luöi wok gup. Lana raan cie ket. Të cï rin ke raan rac piny nɔm, aye löŋ. Aye yï kum kajik. Ai. Rin ke raan däŋ acï lëu ba la rac, ku acïn aya fan. Fan aya kë piɛth, yïn aye lɛ̈k kɔc. Fan aya ɣöl ba raan lec raan de kë piɛth cï looi. Ayï en piɛny aya daŋ, ale bï waar yic. Lana de kɔc rɛc kɔ̈k yek la piɔ̈ny, ku aye kɔc kɔ̈k aman, aye kɔc kɔ̈k ke fanan aman, ale ye ŋö en ŋɛk, en kɔc cït käk la piɔ̈ny. Yïn raan kɔn adet. Ee raan rɔŋ bï piɔ̈ny, wala raan cï rɔŋ bï piɔ̈ny? Ku jɔ bɛ̈n piɔ̈ny. En piɔ̈ny aya daŋ acï dɛ mashakil laŋ, ye raan cï piɔ̈ny dhatu, en nɔm guɔ muk nhial. Ke yen thiekic. Yï guɔ thiäŋ min yen raan piɔ̈ny en dhatu. Raan yï guɔ dhɔl dhatu, en raan cä piɔ̈ny. Ka dhëli. Ke raan dï. Ku ee këdäŋ në leec yen acän ba nyuɔ̈th kɔc. Kaka ya daŋ kɔɔr bï ke kiɛk piny. Ai. A good interview. Apiɛth ye wee raan lɔ laath ku ka nyin raan ë piɔ̈ny. Ku panɛn kuɔ. Adik bï, ku na piönyku, bï a raan ca deet. Acï Pancol Deŋ Ajaŋ lueel, thɛɛr ë wɛ̈tdun, acï Pancol alueel Australia. Yeah. Alueel ba raan piɔ̈ny, ba raan piɔ̈ny kë cï ye looi, yeah, ka ca ket. Ka ca ket, ai. Ai. Ala bï rɔt nɔ̈k baŋ, lan akuc. Yen ë këdït ca la jɔt yen acï lë bï looi yen, ala bï rɔt nɔ̈k, bï rɔt, bï jɔ looi riɛl ku acie londe. Abï la yök ënɔ̈k. Abï la yök ënɔ̈k. Ka wek baai, piɔ̈ny, ade wo lë bï raan jam, masalan. Cï nɔn kɔc kɔ̈k aa yök raan ke yɛn. Lɔr YouTube, lɔr tïŋ tiɛŋ an din yen, an din yen nhiar Juba. Ala raan guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c, ku lël Johnson Juba dï abï ket. Lɔr bɛth Johnson jɔ YouTube. Yeah. Dï abï ket. Kënë aliu. Ket. Na yï cie fanan. Cï de dak man, kam duɔ̈ɔ̈r raan, cï de në lë ba gɔ̈th raan. Lë bak röt lat, lë bak thɔ̈ɔ̈r, lakini cïn de jɔl atääu dït lë raan cï gɔ̈th ke yɛn. Aba ket. Le? Ku na yï cie fanan cï de gɔ̈th ë kɔc, wala cï de lɔt ë kɔc. Ë tök nïm rɛy nen en nyïïr ë adaŋ nyïïr. Acïk a taban en fananin kɔ̈k. Lan raan ë nyap kɔɔr ke ciëny riët bic. Go na ciët bï nyai rɛy ka lë bï ket. Anya ye riɔ̈ɔ̈c, wala bï rɔt kuɛk en ku lueel. Le? Acï raan nak këde, baden yen. En nya dhatu, yani, can bï jɔl aket. Wɛ̈t cïn rɛɛc, wala wɛ̈t cïn cï wek jam ke ye tiŋdu, wek cï we thou, wek cï kɛ̈k wëlkun. Ee löŋ ëkën, acie yic, acï lë bä nya ket, nyan ca thut. Ma cï cie tiŋdu, alë bä gɔ̈th, alë bä piɔ̈t, alë bä ŋö looi, lakin dï ket, ma ya gɔ̈th, can bä rin ke riɔ̈ɔ̈k. Acïn alaka yen pan ke cɔl tik that, can bä tik, bä maan ku ket. Acï cïn ëmɔ alaka. Kë tɔ̈u ke dït cɔl tik ë kɔc dhiëëth ëlë bï ya piɔ̈ɔ̈ny. Muc bï ya ket. Bï ya piɔ̈ɔ̈ny. Ku lëk yïn, yïn ë man kɔc, yïn ë kɔc dhiëëth, yïn ë man bäny, yïn ë ŋa. Muc bï ket. En pan ë daŋ ade kë ba lɛ̈k fananin. Pan ë kaka rok ë cï wek aa lɛɛr panic. Ku acie yen tëde. Yen ɣo bï raan ɛn cï ya fanan. Fanan acï rɔt nyuɔɔth ë yɛn fanan. Ayïk yïn ku thiëc raan yïn, cï man tɔ̈ ɛn jɔn tën ku ɣɔn juak ɛn ku thiëc raan ɛn li ye fanan, acï lë ba gam lë yɛn fanan. Ee yen abë luel yïn ë fanan yïn. Acie yɛn de luel yɛn ë fanan. Lan të luɛl ɛn en, ka mɛn kɔc. Ye yïn rɔt nyuɔɔth këduɔ̈n ë looi ku ye nyuɔ̈th kɔc ë yïn, ke cie luel raan daŋ yïn cie. Apiɛth yöŋ yïn rinkun ke Johnson Jɔk Lal yïn ke muk ku kɔc mɛn acie röt D or triple K or triple Z or kɔc apiɛth röt. Yöŋ cïn, yöŋ ba lɛ̈k rem thïn. Ee, mär ŋa kek cök mɔ̈ɔ̈r. Asa, alë bï raan kuc. Cï wok nɔn ade mïth thii kuɔn kɔ̈k ruääi wok kucku kek. Ku kai ket. Ë rɔt jɔ bä lɛ̈k le yɛn awër ŋɛk, ë jɔ la ŋic ë wun. Akï rin kɛn cï ke lueel ëbɛ̈n. Ayï yen ë nɔm dɛ rin ka diäk ade rin ke wun ku ade rin ke kuɛɛr thïn tɛ̈n ku rin kɛ. Ku rin cak kek ëbɛ̈n. Aliu wun ë dhiëth en aliu thïn. Ee kënë cie mär në raan rɔt mɔ̈ɔ̈r bï jɔ ŋic dï. Kuanduɔn. Kuanduɔn alë bï kuc. Ke yen ke wɛ̈thii, ayek lueel le këdäŋ. Kënë cɔl lakɔp, bɛ yen looi lakɔp acï rac. Cï yɛn ande të thiin ca looi. Kënë cɔl Jɔŋ Lal, kënë cie Jɔŋ Lal. Raan cɔl Lal ë kuarkuar, ë wan, ë wun wa. Ai, ë wun wa. Yan wa, acɔl Yak, Yaŋ Lal. So yïn, okay, so yïn Johnson Jɔŋ Yaŋ Yaŋ Lal. Lal. Ya, Johnson Jɔŋ Yaŋ Lal. Lekin, wan luɔi ɛn barnamij de diɛt, yak ɛn en, an cï raan ë yen, cï raan shirka ca thiëc le, eŋö ye tïŋ ke piɛth paandun wën ë usra dunic? Wa jɔl lɛ cïn kë piɛth thou min ger, Usra dït. Go la khalas. Yïn dhar wala cɔl yïn Jɔŋ Yak. Yïn bï a cɔl Jɔŋ Lal. Ku mony jur mony Arab. Aluel yïn bï a cɔl Jɔŋ Lal, yïn cï bï cɔl, yïn bï a mɛnh kuaar thawal, aca luel yɛn. Ku le ku looi dït. Ku luel, cï rin kënë abï cɔl Jɔŋ Lal. Guɔ thiëc kɔc kɔc cï, guɔ luel ke këpiɛth. Ma rin ke kuat dït. Rin ke kuat kuat. Ayi ben kawaja mɛn en ke tien ke luɔi thïn. Ya, ke en të cï raan bana looi ka, yen e lakap thïn, lakin aca tääu ye kuat kuat ke wa. Akan a looi ke rin kɔ̈k. Cït ka ke kɔc muɔɔr la cï rɔt de looi, lan pan acïn cï wo bä rɔt muɔɔr, wo bä rɔt nyuɔ̈th kɔc bï ŋic. Oh, my favorite song ke. De ye logo da ket ku din. Yen ade ka kan thol tënë panen. Ka karou, wala bï raan wëu. Cï jɔ yïn jɔk, bï ya fanan di luel ala ket aguɔ wëu yök. La. Aya dam ku kɔɔr ba wëu yök aya, loi ke cak, caŋ piɛth, bï diɛt ku nhiaar. Yïn bï wëu jɔl a yök, ke cie yen ye barnamij du. Ke yïn jɔ lɔ kɔ̈th keek. Ai, yïn bï jɔ a cɔɔl munasabat de, yïn bï jɔ a tïŋ raan cï ka ku nhiaar ku luel, wallahi mabruk, fanan. Lakin di loi ke yen a barnamij, ke yen a position dun ye luɔi le yen an bï a fanan. Ka miɛli, ka miɛli. Ai, cie yic. Yen aya daŋ, de ke kar ba lɛ̈k wek. Lan wo bï a jam wo kë lɔ wo dït. Ala bu wek a jam wek fanan, yen duɔ̈k piɔ̈th bï rial. Ai. Kë loi röt, yen wo bï raan luel le yen an bï lɔ go yen a nhiaar. Nyïïr. Ku nɔn kek diäär, yïn nɔn ade kɔc kɔ̈k, fanan kɔ̈k ë la kɔɔr diäär kɔc kɔ̈k. Yɛn ë raan nhiaar bɛ ya fanan, na jɔ lɔ ke jɛ kɔc a wëët, jɛ lɔ munasaba, yïn yï cök, yïn yï cin jɔ muk ya. An diäär bana wo yïn, ku nyïïr bana wo yïn, cie barnamij yïn. Nyaai wën yïn. Ku yï lɔ wo diäär kɔ̈k. Ai. Awel cï, kek röör rɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n, adekï yic röör de nïïm ë diäär kɛn. Ku nyïïr ke caŋ tɛ̈ɛ̈n, ɣöl yic tɛ̈ɛ̈n, adekï nïïm wärkɛn ë kek rɛ̈ɛ̈r. Yïn të le yïn ë stage nɔm, yïn lɛ̈k këdï ye fanan, yïn ë ye toom. Tënë yïn dɛɛi thïn, aye raan diäär yïn bï guɔ ŋic. Yen të bïn ke thïn bï diäär yɔ bän ke kɔt ke bɔ̈ tëdun, ke ye jɔ luɔi abshir, yïn lɔ yï toom röör. Ku jɔl aa diäär kɔ̈k wën cï piɔ̈ɔ̈th ka cï rɔt lɔ ye woi yïn. Can bï yïn aa la leŋ ë raan yïndï. Muc ba lɔ ye daai ye jɔ cɔm ke yï woi diäär. Ku ade nyan nɔm bï rɔt bɛ̈n kiëŋ yïn aya naŋ yïn woi. Na de bï rɔt liɛc yïn, yïn bɛ̈n yïn yïn. Ha? Raan cï interview ke lɔ̈ɔ̈r. Ya. Man ke cït ke kɔc. Ë rɔt lɔ looi. Aye ke fanan man ke ye këde diɛt piɛth. Ë rɔt looi Melbourne ke ye lël. Ai. Ke dam. Fanan aye man ke yï de nɔm diɛt piɛth ke cït ke ke. Ai, la bï na, bï ya piŋ bï dhedit. Ku na cï tïŋ duɔ̈ɔ̈r rac. Nyan ë manzar de tënë yïn ke thïn, acie la thöŋ ke të wën yen yïn ka ku luɔi thïn. Ee kɔc cuɔth nhïïm yï guɔ̈p ë yïn ë ya raan rac. Ka yen wok panan yïn wek ca leec, ke ca lɛ̈k wek aya raŋ päl ke yɛn tëden ka, ca ke juak thïn ke ka cït ka wai ke ka lat ɛn ke we, acie lɛ̈k ë cök në kɔc rɔt cök. Ai, can wok raan a lɔ apiɛth. Yöŋ nhiaar të nɔŋ kɔc ëmɛn, min ë le rin wäär, min wäär bï baai bei ku lɔ rin ë Junub, yöŋ cï music, kë cï kuɔny yïn cieŋdu wä kɔc ëmɛn. Yöŋ cï kuɔny. Acä tɔ ŋic baai, awël cï, kë cït kë wën luɛɛl tueŋ, an cï këdït cɔl Barkadhal kan kɔn tïŋ an cï la thïn. Ku la ku cath yic. An cï cath bɛ̈ɛ̈i. Can ke Muɔnyjäŋ cï cath yic ëbɛ̈n. An cï la Bor, an cï la ɣɔn, ayï Muɔnyjäŋ cä tïŋ. Kë kɛc kan tïŋ. Yï ciɛɛŋ wën a luel ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ ë tök, ë tök. Raan ë ciɛɛŋ acï lë ba ŋic geu, yïn ë ciɛɛŋ bïk bï leŋ da, ba Jiëëŋ kuɔc leŋ Jiëëŋ daŋ. Masalan, ba raan lɛn ë Jiëëŋ la yök tëdɛn en ka ke luɔi thïn ë Madina yic, ku lɔ ke luel en tënë Jiëëŋ aŋɛk käŋ luɔi thïn la. Ciɛɛŋ diɛ̈ ya la jɔt baai. Cïn kɔc wën rɛ̈ɛ̈r baai, en ë cieŋ ë Jiëëŋ kä. Ke yen käkä ca ke yök Jiëëŋ ëbɛ̈n ë tök, ciɛɛŋ ë kuɔc. Ku base now yïn woi kë cï 290 people man. Kɔc juëc a, kɔc këc yï guɔ̈p ku kɔc cï man ë jiɛm kɔc Junub adïk. Ye rɔt yök cï man a yɔ̈k wë raan. Ye yï nyuɔ̈th ciɛɛŋ mäth kɔc nhiaar ke yïn, the way the people meet you, të cï kɔc yök yic. Yeah. Bän yen pan taban, aye yï nhiaar kɔc juëc, ku aye yï maan kɔc juëc aya. Okay. Lakin acï lë ba raan mɛɛŋ nyin raan nhiaar ɛn, cï lë ba ŋic nyin ku raan man ɛn. Ku acï lë bï jam aya raan nyin nhiaar. Ku ye ku luel yï man. Lakin ë la tïc lɔɔr, të jɔ yïn lɔɔr looi. Yen ayïn kɔc ŋic, kɔc juëc nhiaar yïn, ayek ŋic ëtɛ̈ɛ̈n. Ayïk raan man yïn acï bɛ ŋic nɔn tɔ̈ kɔc yiic, lan lɔɔr ë kɔc jɔt. Lakin ɛn rɔt yök cï ke nhiaar. Cï ke nhiaar an keek. Ku an rɔt yök biäk diɛt. Lan ke diɛt a cak dhatu an nhiaar keek dhatu. Okay. A ke nhiaar yen dhatu. Ana ye raan cï ke nhiaar, ka de a raan de dan cï nɔm cil thïn. Ku nɔn ye yen dït, nɔn diɛt cïk thöŋ, nɔn ye yen dït de të can en a cak thïn. Biäk gabɛi. Cï diɛt kɔ̈k ayek kɔc jɔl aŋuɛt gup. Lakin aye kek diɛt cït yïk Junub adik, anhiaar. Aye raan jɔ ye bɛ man, ana ka cie raan cï cak nɔm tëdɛn yen ë cak thïn. Wɔ yen ka bï jal a thök wɔ kɔn kɔ̈k. Ka din wën ke aliu adek ya. Jï cïn athɛɛk kuan cïn cïn jɔŋ jɔŋ lual. Paladion bike, Paladion bike. Jɔt cïn athɛɛk kuan cïn cïn jɔŋ jɔŋ lual. Abuny ke Bor kën cop akɔl nyin kë war ye Jiëŋ lueel. Abuny ke Bor kën cop akɔl nyin kë war ye Jiëŋ lueel ka jɛ nyɔk wee. Aya buny ke Bor. Ku war ye Jiëŋ lueel ka nyɔk wee. Cïn guɔ riëëu. Raan wään cak yïn, ade ya pan cïn guɔ riëëu. Raan wään cak yïn, ade ya pan cïn guɔ riëëu. Ayen ke adïn de jal athïc. Padaŋ Jiëŋda tïk ŋɛ lɔ. Jur pal adio andike. Jur pal adio andike. Jur cïn athɛɛk kuat cïn cïn jɔl jɔŋ rual. Jur pal adio andike. Jur pal adio andike. Jur cïn athɛɛk kuat cïn cïn jɔl jɔŋ rual. By the way, yïn wo ya jɛ de 280 raan. Kɔc ke 280 raan aa daai min. Abuny ke Bor. Kënë cop akɔl nyin. Aya, na dïn de kɔc dura. Yïn akuny, raan wan jakï yïn lueel, ë apaan cïn guöp riëëu. Yïn Nuba, raan wan jakï yïn lueel, ë apaan cïn guöp riëëu. Yïn Jiëŋ, raan wan jakï yïn lueel, ë akuai cïn guöp riëëu. Pɛl aguɔp tɔ̈ në kënë yic. Hä? Awïc kɔc tënë apɛi. Yen anaŋ të ler pan ɛn thïn wek kɔc kuɔ, ku yen thaa ë thök. Ayen wɔ bï jäl bɛn yök ke bï, wɔ bï jäl bɛn yök ke bï jäl wɛ̈tden akër bï lueel wek kɔc daai mɛn. Marop Mathe. Hä? Marop Mathe, mony Zande. Mony Zande cɔl Mathe Sibit. Pɛl aguɔp, Sibit Bandas. Nyuɔ̈c yïn, nyuɔ̈c yïn. Ade ka juëc cï kek deet yic. Yen, ye, abuny de ke poor kënë cop akɔl. Aiwa. Jɔl gɔl cök. Awel aja. Dit de tën aca deet ye pe we dar poor. Le cï jur paal, paal, paal an ku lueel wo Jiëŋ la paal. Le ŋɛk mu jɔ yïn paal ke cït kën. Yen ya lueel jur paal adï, cï jur paal kef. Eŋu të en tɔ paal, ku ë bɔ̈. Jur paal adï, o, an bï kek ke ɣɔɔc awai, yani. Cï jur bɛ̈n paal adï, jur wan bɔ̈. Ke cath ke tajir ka ɣɔɔc mil awei. Ku bï bɛ̈n nyuc ku cï jäl. Bï ku nyuc. Eŋu ben bɛ̈n paal ka cït kakë. Jur paal adï, ɣɔn bï en ke ɣɔɔc awai, e jur cïn guɔ̈p athɛɛk. Kɔn cït kuat piɔ̈u. Ciem, kuat ciem, e ciem, kuat ciem cït piɔ̈u jɔ. Jɔŋ Lual. Raan ë lɔt kënë, aca jɔ looi ke lɔt. Direct. E kuat ciem, kuat cït piɔ̈u Jɔŋ Lual. Eh? Jɔŋ Lual taban en yekulu, en ya cuɛɛr arëët. Jɔŋ Lual. Kuat ciem cït piɔ̈u Jɔŋ Lual, yïn ca nyuɔ̈ɔ̈c. Yïn nyuɔ̈ɔ̈c yïn, nyuɔ̈ɔ̈c yïn. Na ye jɔ kuɛth, ku cä päl, ke jɔ rɔt nyaai. Nyuɔ̈ɔ̈c yïn, nyuɔ̈ɔ̈c yïn, nyuɔ̈ɔ̈c yïn, na ye kuɛth jɔ rɔt nyaai. Lana dhuk paandu. Aiwa. Yïn cï kuɛth. Aiwa. Le bän ke jɔ luel yïn puny ku poor. Puny. A kɔk puny, e naŋ Angasna. Kɔc ke Nil Lazarus. Ku Darfur maru aŋic kɔc bän. Kë loi rot puny an, ku Darfurin, acï Islamic cï ke mat. Yani yek woi inu Islamic. Okay, da yen ka cï yöŋ ka kan. Gon e dit taban. E cuɔr cɔl gon, e cɔl gon panda. Tɔk e wɔk ya ke gon. E gon, taban gon yen, të le akɔl piny, e kat, e luel ke riŋ. Acï ke cop akɔl nyin. E gon cop akɔl nyin. Akɔl com nyin, aya akɔl jɔl la piny ke jɔ guɔl nin tɛn, e cɔl riŋ, en thiɛth nyin akɔl. Ke yen en e yɔ̈ɔ̈k en puny ke ke poor, inu wek ciët gon cop akɔl nyin. Lana na Islamic ke kënë abï rɔt nyuɔ̈th wek, ke cï rɔt luɔi wook. En kakë wään. Cïn de jäl bɛ̈n Darfur. Ke rɔt luɔi kek. Rɔt luɔi. Darfur. Aiwa, ke wäär cï Jiëŋ lueel ke. Cï Jiëŋ lueel, ye kakë jɔ rɔt nyuɔ̈th wek kën. Kë cɔl nya ja dök thïn luɛl, kë cɔl nya yïn aciɛn cï thou yï gup, na kën ke yï nyïïr wo mɔny jiɛŋ ɣɔn. Ke ke cï bï rëër. Ke bï cath ke tajir lan ma bï ke bï dhuk yen. Lakin ke cɔl tik, ë yï kɔɔr acïn cï thok ë yï guöp. Lan acuk ke bɛ̈n nyuɔ̈ɔ̈c ku yuk kek diäär, yïr kuɔ. Yen ee kënë meaning ë lueel, ke cɔl nya yï kɔɔr acïn cï thok ë yï guöp, nyuɔ̈ɔ̈c yïn, nyuɔ̈ɔ̈c yïn, nyuɔ̈ɔ̈c yïn, na ca kuɛth ke yïn jal nyaai. Yen ee meaning ë dït ka bɛ̈n. Wek kɔc piŋ wek ca kek leec, Nhialic abï tɔ̈ ke wek. Raan cɔl Ajak aca leec aya. Okay, continue. Raan cɔl Majer, General Majer aca leec, raan ye loi wok interview paande, ku ja kɔc ye kek daai wok, ku diɛt ë kek cuk ke looi, cuk kek piŋ wek ëbɛ̈n. Na de të ke raan deet yic, ke wok bï jɔ bɛ yök aköl läŋ. Yïn ca leec apɛi. Wok bɛ ŋot ke bɛ dɛ̈t ë jen. Ë dit, oh, so dit ke ben jäl thök, ku bï jäl lɔ, jäl ke bï jäl thök, yen ye thök da. Wɔ cï thök, we cu leec. Wɔ ke tɔ̈ wën General Majer. Yɛn ë jam dï ciɛŋ kɔ̈k. Kudan. Na yɔk piɔ̈n dï tïtdɛn, nyan bɛ̈ny cï wun dhiëcdɛn, na yɔk tïtdɛ tïtdɛn, nyan bɛ̈ny cï wun dhiëcdɛn, wën ma tït awa tïtdɛ, nyan bɛ̈ny, nyan bɛ̈ny, ma nɔ̈k bei muɔ̈th cin, aguɛn ma tït awa tïtdɛ, nyan bɛ̈ny, nyan bɛ̈ny, ma nɔ̈k bei muɔ̈th cin ciëër. Na yɔk piɔ̈n dï tïtdɛn, nyan bɛ̈ny cï wun dhiëcdɛn, na yɔk tïtdɛ tïtdɛn, nyan bɛ̈ny cï wun dhiëcdɛn, wën ma tït awa tïtdɛ, nyan bɛ̈ny, nyan bɛ̈ny, ma nɔ̈k bei muɔ̈th cin, aguɛn ma tït awa tïtdɛ, nyan bɛ̈ny, nyan bɛ̈ny, ma nɔ̈k bei muɔ̈th cin ciëër. Cäŋ la buk jɔl la rec kilo. Buk jɔl la. La buk jɔl la rec kil mai. Buk jɔl la rec kil nyam ŋön buk la rec kil mai. Buk jɔl la rec kil. Buk jɔl la rec kil nyam ŋön kuec bai. Nyam ŋön kuec bai. Buk jɔl la rec. We cuk ke jal leec, yïn ca leec arëët, ee këpiɛth ca yök wɔ, yïn ca kɔɔr cuk tɔn cuk lɔ Australia. But Nhialic ee käŋ bï juëër ë juëërde. So yïn be, we are proud of you. Ee ba akököldu ba juëër bï kɔc piŋ ku Majer ca leec cï ticket bï extended ku yen ke puɔth apɛi. So alɛɛcdu ku kɔc, yïn ɣoi kë cït 280 raan ëmɛn. So alɛɛc ka, yïn bï jal cath pial go. Ee yen apuɔth. Ee ruɔc cï thök we kɔc ke piŋ. We cï thök, wɔ cï thök ke jɔk yak lal kënë ke jiɛm wɔk. Wɔ an ke na dɔm thëër, so ee yen apuɔth. Ee ŋa? Ee ŋa? La Kemiso. La Kemiso. Oh, ko. Kalas, yïn bï panan, ë rin kënë. Ee, Deŋ Alɔu tɔ̈ nɔ? Eh? Nan diɛɛr ke thiik, ke cɛ wɔ diɛɛr ke thiik, ke de cak ke ket. Ee, diɛɛr ka wut aya piŋ apɛi. Kuduar. Ee, yïn ŋa? An ke Lucky Meso. Magai. Magai ŋa? Magai Madeng. Ee, raan tï nɔn? Raan Juet. Eh? Raan Juet. Raan Juet. Ye diɛɛr ke bul ka ye kër ëbɛ̈n? Aya looi bɛ̈n. Cï dany. Eh? Aya looi bɛ̈n. O, yen ë naŋ nyan, ke yïn kɔn, eh? Nyan cï man wɛ̈ɛ̈t. Ke yïn kɔn ku dany gɔlda. Kɔn rin ku lueel da yïn, lueel rin ku bɛ̈n. Eh? An ke cɔl Magai Mading. An ke Lucky Meso rin cien ke stage, ke ka rin ke music. Ku yöŋ cien rin kun ke tääu ya go ke yïn nyic acan. Na lɔ rin lek lɔ alë ku cï man kɔc juëc alë kɔc juëc de, cï man në yï jɔk lal yï Pancol Deŋ Ajäŋ. Because Lucky Meso ë wäric ku ka bel anyic ku abï dɔɔc bï dïn dany la nhiaar. Abï lɔ ku cï ke cɔl, ku jɔl ke dït a piŋ ku ka kuc wun dït. Aya ke use ke dia. Okay. Aya ke use ke dia. Mostly, rin ke Lucky Meso ka ya use. Yan yo tënë. Good number. Bi ja TikTok ban ma cien ke. Da, dïn dua jal piŋ war aköl for first time ke diɛɛr dany wa thï. Yïn gɔl kënë na? Okay, jala, kër. Lumda tääu din töŋdun yen ë nhiaar. Nɔŋ din diɛɛr man ë bulic, ye dɛ̈r gël ka ye, ka ca guɔ̈r piny bul tui. Kɔn ke kɔn dindun, din ë hit song kɔ̈k man. Raan thïn wäär ya lɛi ka liu. Raan liɛɛr atɔ̈ thïn. Ë jal moto moto bɛ̈n acï jäl pial. Cɔp bɔ̈. Cɔp bɔ̈. Cɔp moto moto bɔ̈. Nɔŋ diɛɛr bï thiak ke pet looi diɛɛr ke rou. Ŋö ke ka cï rac ke bär. Jɔl juak röt. Juak röt. Juak röt. Nyan dïn acï tuöi, ɛn alë ke ba tuöi. Na raan kɔɔr dïn wën tueŋ rou, dïn rou ni. Ee dïn rou ka na raan thiëc. Nyan dïn aba looi. Moto ko, kɔr ke moto. Ee yen apuɔth, ba yï rin jal lueel ke bï kɔc. Ee yen apuɔth, wɔ ja rin ku bɛn dhiɛc ke lɛ̈k kɔc, ee rin ku bɛ̈n ku ɛn kïn music du kan piŋ. Ca ket run kedï? An cï dɔc tɔ, lakin gal Madina, so an ë kër thoŋ Arabi ku jɔl a English. Ye kër thoŋ Arabi Juba? Ya, Arabi Juba. Akan naŋ ka kun tɔ. Ye ke kër wut ke lël ara lan an ë pɛn Arabi Juba. Ere Kalina party, it's a disco time now. Feed the ladies, do the best I want. Feed the youth, it's a disco time now. Shaba fi Juba, ala bulat saba. Yeah. So ake ye puɔr radio Juba. Ake tɔ̈ tɛn, yeah. Ku na war in jala venture into our culture. Lɔr Jiëŋ. Ye kënë cï jal lui now, ye kë thɛɛr dun wun thɛɛr ka ye kënë man. I think man trade. So kërë thoŋdu ke bï lui. Kërë thoŋdu ya lui arëët, I feel apiɛth. Yeah, I feel comfortable today. So an ke Lucky Meso, na ye raan daai. An ke Lucky Meso, Magai Madi. Ke ka. Tit ba yï thur alë, cïn ŋadë. Okay. Ba cï ŋadë. Mut, e yen apiɛth. Ŋic alec, de din ala ba tuɛɛny ba. Aɣɛc Bor ë la jɔr wa. Bï töŋ moto moto tɔ̈. Bar lɔ. Bar tɔ̈. Ai, ai, ai. Kërë. Panda Alian wɔ yï dït nyïïr kën. Ewunda Alian wɔ yï dït nyïïr kën. Wïc ke kën adhëŋ. Wën juŋ kueŋ kual ala tɛŋ. Nyïïr ye wun na ba dït nyïïr ye da wuri. Panda Alian wɔ yï dït nyïïr kën. Ewunda Alian wɔ yï dït nyïïr kën. Wïc ke kën adhëŋ. Ye man juŋ kueŋ kual ala tɛŋ. Nyïïr ye wun na ba dït nyïïr ye da wuri. Dït nyai cɛɛŋ acï nyan wɛr we we nyïïr ë ban abëër ba wau, ë nyal dï rëër ë cï yuɛn. Ku ke nyal a dɔc cï dït nyïïr ke ca wuri. Dïŋ ë kën ë dhëëŋ, ku nyai cɛɛŋ nyïïr ë wun ë pan ŋɔm ku lilida, ë nyal dï ya lɔc ke cï ya wën Maria. Ban nyai cɛɛŋ acï nyan wɛr we we nyïïr ë ban abëër ba wau, ë nyal dï rëër ë cï yuɛn. Ku ke nyal a dɔc cï dït nyïïr ke ca wuri. Nyan ë wut Alian aye piŋ ë piɔ̈n ë dhëëŋ, ku nyai cɛɛŋ nyïïr ë wun ë pamɔm ku lilida, ë nyal dï ya lɔc ke cï ya wën Maria. Panda Alian wɔ yï dït nyïïr. Ya, ya, thiɔ. Okay. Alian wɔ yï dït nyïïr. Ba cie. Ku yï ke piɔ̈n adhëŋ, cï man ë juŋ kueŋ kual ala tɛŋ, nyïïr ë wun na dɔc cï dït nyïïr ke ca wuri. Panda Alian wɔ yï dït nyïïr kën. Ewunda Alian wɔ yï dït nyïïr kën. Ku yï ke piɔ̈n adhëŋ, cï man ë juŋ kueŋ kual ala tɛŋ, nyïïr ë wun na dɔc cï dït nyïïr ke ca wuri. Ë piɔ̈n dhëŋ aya tïŋ duɔ̈n acie ke bɛ lueel. Kɛn ke ŋic nɔŋ yï ya raan rɔt man, pa nyin na cieŋ kɛɛc, pa luɛl ma jaŋ jɔk, nyïïr ke kï, nyïïr ka dɔc cï dït. Dït piɔ̈n dhëŋ aya tïŋ duɔ̈n acie ke bɛ lueel. Kɛn ke ŋic nɔŋ yï ya raan rɔt man, pa nyin na cieŋ kɛɛc, pa luɛl ma jaŋ jɔk, nyïïr ke kï, nyïïr ka dɔc cï dït. Panda Alian wɔ yï dït nyïïr kën. Ewunda Alian wɔ yï dït nyïïr kën. Ku yï ke piɔ̈n adhëŋ, cï man ë juŋ kueŋ kual ala tɛŋ, nyïïr ye wun na dɔc cï dït nyïïr ke ca wuri. Panda Alian wɔ yï Ewunda Alian wɔ yï dït nyïïr kën. Ku yï ke piɔ̈n adhëŋ, cï man ë juŋ kueŋ kual ala tɛŋ, nyïïr ye wun na dɔc cï dït nyïïr ke ca wuri. Moto, moto. Eh? Eh, bara. Ye jal rin ku luel, moto, moto ye ŋa? Yan ke cɔl Many Ŋɔ̈r Biaar. Dabora, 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 dam jene ke dhije ke. Ɛn ji kur ke. Yeah, that's Moto Moto the King. Ye diɛn ŋö kën? That's my song, my first song in 2008. Din jam Dabora dam jene ke dhije ke. Yöŋ yen ke Dabora. Ya, Dabora, yan e situation diaar. Taban tik. Ci lei nom le Dabora dam kene ke ba bion wur. So, taban that time, 500 ake wuju jaret. Dhaman arëët 2008, 9. So, bä gam. Ba gam tik, mɛ adïth adu ke ni raan le ba jama jere ke wuk ka cï ke dɔm. So 500 acï dɔm. So 500 e wën ka ri kwa ca gam nya ben ka kɔɔr. So yen ke Dina Awel ken be Dina ben nye soda Junub like kola nyande mu jala belena. Belena Sudan jadid, e bɛ̈ny Salva aris Junubna. Yen ë Dina luel acie cien bɛ̈ny. Cien bɛ̈ny piɔ̈u miɛt arëët, agut yïn bɛ̈ny Ajak yïn piɔ̈u miɛt arëët, yen kua kën piŋ man. Ku na lɔ piŋ lɔ piɔ̈u miɛt, ka kën kë ya, yen ke Dina lɔ piɔ̈u dhiau. Dina yen piɔ̈u dhiau arëët panda, ya luel Junub ë panda. Ku kë yen wɔ kë cï wɔ ram wan Arab, we refuse to be recognized, colonized by Arab. Bu wɔ luɔi semar, so that's why we fight for our freedom. So Dina yen Kiir Mayardit cïn jɔr ku jar acïn baŋ ënë. Ku jɔrɔl cï liu, jɔrɔl Majɛn. Ke raan kääc ënë ɛn, ku gut yïn man yïn ayök ɛn through yen. Cie? Aɣɛc Bor ko. Aɣɛc Bor du ke diɛɛr. Taban aɣɛc Bor ë paan Majɛn Mabiör, rin ke Majɛn Mabiör, Majɛn ya ɛn ke cɔl aɣɛc Bor Majɛn. Because Majɛn acie Pathuyith, or acie paan Bor ë tök yen, Majɛn raan ëbɛ̈n. So rin ken ke Majɛn ke an cɔl aya aɣɛc Bor. Aka cie telephone. Yeah. So kënë en ke, so en ke tɛn ke jam en ke kënë. So na nɔŋ kï rit ka cie bï lɔ social media. Nɔŋ kï cï wac nɔŋ en. Ai nɔŋ kï cï wac nɔŋ en cie bï lɔ social media because nɔŋ raan de bï wa kïn thou raan. So kënë cal bï tïŋ acït ke cïn kï cï wac nɔŋ a. An mit piɔ̈u baai dha duɔc. Nɔŋ dergel dun cï bɛ̈n bei. So anɔŋ dergel juëc arëët. Kiriak pan Jalë kaar ba tïŋ anyin, nɔŋ kɔc cieŋ ba nyit. Agueleŋ, diɛr ajuëc arëët. Agueleŋ ë kuɛrɛde. Aya Agueleŋ, aric ë guac cï wa yök, pandɛn athɔɔc acï rem ŋeeny, acïr kuac nɔŋ gaar agɔt, ba daai tuŋ thok nɔŋ Biɔŋ ke Lual. Ca wo moc cï dhɛ̈ŋ dït, wɔ rɛɛr ë tïït, bu tïït wunda cï raan ŋany tɔŋ. Ai yïn mɛnh athɔɔc cï gam ë, tɔŋ acï bɛ̈r kuɔi loi wër thii, tɔŋ acï bɛ̈r loi bï yɛn ë cuɔt. Ben röt laat, baai panda ka kën waan bï döŋ de tim, ba riɔ̈ɔ̈c mony cï ta, le kul tɔŋ bɛ̈n ke wïl aye lɛɛr röt bï ke nyiic nɔŋ kɔc röt lueel. Payamda Jalë kën baai dït, wun dït da wɔ cïn akuɛɛth röt. Ku tök aca nhiaar mïth ke pan athɔ̈ɔ̈c wek acï na wɛ̈r, we raan wäär we lɛ̈ɛ̈r yööc jak nyɛi looi. Ariöc cuɔɔr rɔt ciëën, du aber jɔ̈ɔ̈ny, ɛn cï ber piŋ ë wël ka ka lop, ye ke luɛɛl kɔc nïïm. Ku thuɔɔu athuöŋ nɔm, cak aa raan ye tëc thiri nɔm ka ye yö, du ariëc. Keriak pan Jalë akaar ba tïŋ anyin, nɔŋ kɔc cieŋ ba nyith. Kɔc cieŋ ba nyith? Ba nyith. Ye ba tän ŋö kën? Ba nyith, panda tön kɔc lɔ kuany tim, na ca lɔ ba lɔ kuany tim. Oh, lɔ ba thar cien en le kɔc thok. Ya, yïn lɔ kuany tim. Mar din de da. So din ë jam ye de, luel, tɔŋ ë baai rɛɛr ayï juɔ̈ɔ̈r wɔ leec wɔ gut Macar Gai. Ku nɛn but jut ë alian ë ciɛɛt ke koor kuadït. Alian dau cï tul tɔŋ bɛ̈n ë thoŋ ë wɔ dïr. Röth thii ke wun Kuɔl Maguit, ku agut Amɔ̈ɔ̈r Majɔk acie riɔ̈ɔ̈c ë tɔŋ. Atɔ̈ Jɔŋ Mabiöör ë tuŋ thok ku Abɔi. Tar gel wundɛn Amuɔk Gɔn Malɔu. Kën Ajak kɔc ë baai tiit. Ye ŋac dhaŋ lum wei yï awɛɛra. We ɛn gɔny abac kuan ŋɛɛny ɛn cï cuɛr ënɔɔnë we. Ba cï cieŋ riɔ̈c ke luek acï kac thïn. Duŋ agalda, yuk thɔ̈ŋ ke duŋ ë padiɛt, ku rathada kuai deŋ. Ba ya lianda, pan cieŋ ë kɔc ë piööc, pan cieŋ ŋic. Ku jɔl a riɛɛr, riɛɛr an yïr wäär, an kɔc yïr Ajak. Luɛl anyic ɛn. Kɔc yïr arac wäär, dhaman wäär, jɔl a kuath alë ke nyal ke kɔn jal lony. Këdï Lual aca ba del, lakin këdï kɔc dhorou tɛ̈n. Këdï dhorou ka lɔ bï kënë. Ayäŋdu. Yï luɛl, yï luɛl. Cï nyic kënë. Yï luɛl, yï luɛl, yï luɛl. Yeah. Kɔn yï, agut wït awä deŋ wä yɔm ë tɔ̈ thïn ë de luɛl, ë cï daai. So, ba deŋ wä yɔm akan piny ku jäl tuk arëët. Because kul ë cie jai cïr kul, micila. So, kënë mïrïr atoc man yï luɛth ëna ke mïrïr ku wɔ jäl bɛ cu bɛ päl kɔ̈k. Dhaman ë bɛ̈n. Wɔ wï wek ke yïr baai. Kueth yɛn akuath ë kueth apiŋ. Kë ca luel, kë thoŋ wan akën yök, ba rem thic thok malɔu, ɛn kën wan agut diŋ wɔ jäl dɔɔt döŋ ai luɛth atɔ̈. Cä rith aman ku yen man an bï dhil dhuk thïn very soon, kan an kën ayö an kën dhiɔpde. Ë ya raan ye dhiɔp ke guɔ jam ke le piɔ̈u ë. Ɣɔn tɔ̈ ë tom, ŋadi man, an bï dhuk thïn. An dhuk yurec, because ai run bɔ̈ yïn bï dhil daai, ka yï ke play kuɔn. Na jël kuath ɣɔn ke yïn jël ke tääu de. No, acie, ma cɛn ë dït ba tääu, ke ba looi ba raan tï ba wëë piɛth ku ba liec alɛ̈k ariöc. Acie yï bï dït ba tɛ̈u dït nïn de wal tɛ̈u dït acie këdiɛ. So, kënë, ayan le ye kuɔ̈c bɛ yöö yï that win ko yïr ayï ke tääu wäär ku rundɛn ɔ ye wɔ yïr kënë liu. Ake yuk ke juɔ̈, ayuk ke ɣaac run cïn kamera. Ku man, kamera tɔ̈ de piɛth de cu döm thïn YouTube nyin de ye wɔ tïŋ tɛn ɔ wɛ̈t ke. Wɔ bï jäl kënë. Yeah. Cïn kul mɔnydït thok. No, ma ë raan cï thiik ku cï jäl naŋ mïth ke dhiëth en ke jam an cï dhiɔp an kën dhiɔp kë jäl, yɛn abɛ pol en mïth ka tïŋ ba lëu ya. So, a jäl a tiëŋ mïth ba lëu wɔ bɛ pol, yïr, taban yïr anɔŋ dhaman de ku jäl a mïth ke ben da naŋ dhaman de man tete. Okay. Yeah. Yen apiɛth. Yen apiɛth. Moto, moto, yïn ca lec. Tau. Kɔn rin ku jäl wël, yïn ye ŋa? Kɔn dït puɔl, kɔn dït puɔl ba jäl, bu jäl. Në raan cɔl Wai Däu lueel cï kɔ̈ɔ̈c ke yïn. Wai Däu. Yïn ca muɔ̈th, jɔt alɛ kɔc, yïn woi ke cït 136 people, yïn ye ŋa? Yïn a Jaŋ Deŋ Cieŋ, yïn ca lec. Okay. An ŋa cɔl Kuany Ayul Kuac. An mɛnh Abiɛi, an mɔny Awan. An Kuac. Kolnyaŋ, an Juɔr Ɣɔl. Bara, yïn cï de diɛɛr ku dina ca tuɔ̈c ɣɔn, I think I play when I, ku nɔŋ diɛɛr juëc kɔ̈k ca ke cak. Yeah, actually, an raan dancehall music, like night music. But culture wa force bu bɛ̈n, bu We call English. Follow. Yeah, wa call English. But culture wa force bu bɛ̈n thïn. Okay. Derke la bu kuac cök. So, that's why I did this song, ku ja diɛɛr kɔ̈k ca ke looi. Ye kënë yak tïŋ ë lui mɛn, të man, because yen kë wäär, in Australia, you know, ɣɔn ler kɔc 202, 203, 204, 205. Ee yen, yï Beyonce ku yï ŋö. Na wa la yï Sandyman lek ya, yï Sandyman ake gɔl kët thoŋ English. Na wa lek la divert thoŋ Jiëŋ, go la dhuk bɛ̈n baai. So is an ë thoŋ Jiëŋ ku ke ŋö bɛ̈n. Yeah. Kënë cï rɔt looi tɛ̈ ŋuɛ̈t tënë? No, këriëëc ëbɛ̈n man acï rɔt liääp. Thoŋdɛn Jiëŋ man, especially dergel dɛn. Ku tëmë tääu ye club yic. Ka thoŋ ëbɛ̈n, kɔc diɛt ëbɛ̈n. Ku tëmë tääu English. English dhadu acï market acïn jam. Wow. So ku na jɔ English kuany cök, ku anɔŋ ŋuɔt amɛthkun ye ŋëm ke loi thoŋden Jiëŋ, ku a proud, ku diɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n atɔ̈ ke kɔc. Ku yïn jɔ tɔ̈ në kën kɔc cïn future karac arëët. So, ŋe lui wa divert. Ai, ŋe lui wa divert. So, ayïn cï diɛɛr thoŋ Jiëŋ bɛ̈n ke dï man? Diɛɛr thoŋ Jiëŋ, they are almost to eight, actually. Okay. Almost to eight. But kë gɛ̈k ëbɛ̈n English, Jamaica language, Patois. Yïn ë lui Patois wala reggae? Patois, actually. Yeah. Okay. No, kar cɔl loi ka ke thoŋ Jiëŋ. Yeah, do you know your favorite song other than this dergel? Actually, I love this dergel the most. Because ë din paan na ku en ka cïn a support arëtic. Kɔc kuɔn. So ku en ka nhiaar arëtic. Kɔc wunduɔn Kolnyaŋ. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Now, lɛ̈k kɔc da rin kɔ̈k, wek aa rin bɛ lɔ. Yeah. Ca rin kɔ̈k tääu pei wala rin ke kun ke lɔ kɔc? An ë cɔl Doctor Mambo. Okay. Doctor Mambo, because Doctor, ë wan tään baai, that was 2005. Wɔ ke yuɛ̈r kuëthic. Guɔ meth wiir guɔ wony cin. Go dhiau tɛn guɔ dɔm cin ku miɛt. Go an a cɔl doctor tɛn. Ca looi? Aca looi. Aca bï looi, aca bï miɛt. So, ku ja Mambo. First time ba lɔ Kenya, 2006. Go a rin ke kan, go a kënë kan yïn ke first word nyɛc. Go an a cɔl Mambo baai. So bï döŋ akɔ̈u ë tëmën, ku ja cɔl Doctor Mambo. So in ke lon cï rin bï Aka ɣɛn, ke ka rin ke Doctor Mambo la jɔr mɛn. Yeah, rin Doctor Mambo man ke ka music name. Ku na raan je rin pa na kɔn cɔl Lukuany ayi Lukuany. Okay. Yeah. Okay, apuɔth. Now ni yöŋ lëu ba lɛ̈k kɔc, ke naŋ wek man ke wek kɔc ke music. Funny thing is that except yïn, kɔc juëc ca ke bï yök, ajäl ke bï discover taŋ ma jërë tën. Yeah. Ku kɔc kɔ̈k atɔ̈, yöŋ yï taŋ artist ke Uganda cïn ke dany yic. No, actually, ë jal lui according, anɔŋ ŋic bɛ̈n tënë like. Especially ajal ayök Kenya wäär. Na kën kɔc piɔ̈ny, yïn duɔ̈ɔ̈r dït. Ba bɛ̈i ba ke geer dït ëbɛ̈n. Ba baai ëbɛ̈n, ba liam nɔm dït. Ke ku du adït ëcä rëtë. Acïn raan dɔc yï. Yeah, acïn raan dɔc yï. Actually. So, ku wɔk sometime tɔ̈ culture dɛn Jiëŋ wɔk guur riɔ̈c arëtic. So kë gɛ̈ɛ̈k en raan ëbɛ̈n piɔ̈ny dït aliu kën wɔk. Na kɔɔr ɛn man kɔc cä ke piɔ̈ny, aŋa kɔc ke rou. A kɔc ke rou, ka cä ke piɔ̈ny. Diɛt cï yï bɛ̈n. Ye ŋa ku ŋa ku yok cï looi? Aŋa kuei ku Ater. Ai wuɔr kakë. A wuɔr kakë. Ku ja wunduɔn Kolnyaŋ. A wuɔr cä ke piɔ̈ny, ku ja wunda Kolnyaŋ. Yöŋ yïn ke piɔ̈ny ke wuɔr ke? No, actually, cï man Ater. An cä rëër kɔc juëc thukul yic. Okay. Wɛ̈t ka tëë juëc a rëër kënë. Ku ka So, experience ca yök tɔŋ kek, a kɔc piɛth arëtic, so I had to do that. Okay. Ku aŋa kuei, ë piɛth nyïïrken bas, ŋe ca nhiaar guɔ ke. Guɔ ke piɛth. Yeah. Ca gɔ gɔl thïn wala ŋuɔt? Acï thiik anyway. Eh? Yeah. And you look younger. Yeah, anɔŋ tiŋ diɛ̈. Eh? Yeah, anɔŋ tiŋ diɛ̈. No, tiŋ diɛ̈ nyan Nuɛr. Okay. Yeah. Oh, that's good. Yeah. So you look younger than I thought. No, good than Africa. Eh? Yeah. Icie ba laŋ dɛn. Naŋ akuan ba. Naŋ acie ba luel. Okay, tau dit, okay, kɔr tuŋ Jamaica yïn. Okay, okay, tau tuŋ dit. Jamaica. Okay. Ku naŋ ke dhia yen thoŋ Jamaica rac thïn. Yen a ke tën. No, anɔŋ dancehall gur thoŋ Jiëŋ ya. Kue na. Okay, okay. Yes, man. How are you? What's up? You okay? Yeah. Anɔŋ dancehall cu gur, but e gur kën like meso. Yeah, e gur ku thoŋ Jiëŋ kua cu jal ya piny. So, wen ka nhiɛɛr kɔc actually tënë Kampala. Bar thïn ba kɛ̈r ke. Ku ba tau. We are killing. Akɔɔr ke tɔ loving, yeah. Akɔɔr ke tɔ loving. Ŋɛk nhiaar akuɔc aman luel cï kor rur cieŋ aŋuɛm thok. Wa luel cï ɛn piŋ thok, cï abï bɛ kɔc cï baai thok. Anyway, she want a man who can ride her sofa. She want a man who can give her the ghetto loving. Hey, hey. She want a bumboclaat, she want one. She no want no Babylon, she no want no bumboclaat. Everything you do, she is what she a do. Remember, yeah, me a killer king, me so the title, the conqueror of the empire. Kaka chukuru ngere musaka. Akɔɔr ke tɔ love. Waya ting jinyajiri. Akɔɔr ke tɔ love. Akɔɔr ke tɔ love. Akɔɔr ke tɔ loving, yeah. Akɔɔr ke tɔ love. Kaka chukuru ngere musaka. Akɔɔr ke tɔ love. Waya ting jinyajiri. Akɔɔr ke tɔ love. Akɔɔr ke tɔ love. Akɔɔr ke tɔ loving, yeah. Akɔɔr ke tɔ love. She want to get a love, girl, pan the globe, and the girl, them select a man, roll better, no, to the girl, them. And me at the time, I'm representing, girl, them a top on the left, I have to roll them. Select a man, roll better, no, to the girl, them. Girls on one, some, some, balala, give me this, some, give me that, then need some, bangala, no, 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 this, and the girl, them, sangala, sambala, the girl, them, sakana. Ali, Joma, Ali, Joma, Joma. Ali Joma go, cï lɔ nɔ. Ë tɔ̈ wun ë kɔ̈u tïŋ cï lɔ nɔ. Okay. So nge dancehall kënë. Dancehall gut ku thoŋ Jiëŋ. Yeah. Okay. Ke bɛ̈n ë Jamaican language, but man a luɔi cool kënë. Yeah. Na kɔɔr ram ja good dance. So yak jal a tääu alë thïn. Ŋa? Tɔ̈ thïn? Okay. Nɔŋ kake Apala, ai, diɛɛr ke Apala ka cït kake. Ku nɔŋ diɛɛr ke lɔɔr, taban lɔɔr awac ya. Lɔɔr, lɔɔr. Yen jal ke ŋɛ̈t, jal ke atuɔ̈c ɛn, but tïŋ na if I can find time ba we promoted. And remember, because I just want you guys to succeed musically. Musically. Right, and mem na cï raan a yen faith. Ke ŋade, erka. So yen apiɛth, we ca leec. Shukran. Din war kɔc cuai ku luel ake la kur jɔk. Yen ka kɔn kër. Hey, we ka ke aluny piny. Yin ka nɔŋ kɔc kun gɔri. Bï luɔi ŋade. Yïn ka kɔn kër kɔc wäär la. Kɔn ke Bluetooth. Cï rɔt lui de cïn pin cï rin tɔn. Kënë cï. Cï nyai thok de uncle. Bluetooth jal. Ali Joma ke mawɛi. Tɔŋ kɔn thiëc yït. Atɔ̈ ba atɔ̈ bɛ̈n. Ku wɛ̈ɛ̈rkɛ. So you will find them here. Dït wäär, dït ajal apiŋ wäär, akuɔ̈c ŋö cïn ë tuɔ̈c ka ë tɔ̈. No, cï bɛ̈n bï lon de thiin akën dït. Eh? Alo cï bɛ̈n bï lon de. Bɛ̈n bï lon. Dït wäär na cï cuai ke lɔŋ looi, kɔn kër yï thok da. Kɔn rëër yïn ku lueel. Wo ca kek muɔ̈th kɔc Facebook. An ke cɔl Ali Joma. Rin kɔ̈k an cɔl Gɔ̈r, Gɔ̈r Magan Gɔ̈r. An mony Patrith. An mɛnh Junub Sudan. Yen ka. Yen dïn ë cɔl yeŋa cï lupë. Man ke ca tïŋ kɔc kuɔ cï raan cï lupë. Yeŋa cï lupë raan cïn aluɔk wek guɔ̈p? Cï raan liu, cak Nhialic man anɔŋ kɔc ë lueel, yen Nhialic dhär cï kuël wën kawaja ca thith ku cï waja cöl. Anɔŋ kɔn nɔŋ micïla ke Nhialic man wek tïŋ ke bï Nhialic yo, wek cïn yen TikTok. Yen en ka, ë lueel. So yeŋa cï lupë? Yeŋa cï lupë. So dït ë lɔl, yeŋa cï lupë ye piny nɔm? Yeŋa cï lupë ye piny nɔm? Raan lup yïn alupë, ku yï lup raan lup yïn. Yeŋa cï lupë ye piny nɔm? Yeŋa cï lupë ye piny nɔm? Raan lup yïn alupë, ku yï lup raan lup yïn. Piny nɔm acï bï lëu, piny nɔm acï bï tiaam. Të yök yïn raan ke cï cuai aka lueel, ciɛm ka ke ŋade, ayo, të cïn bɛ nɔl aka lueel. Cï bɛ yï ŋude, alueel acie, alueel acie TV, alueel acie gura, të yïn alueel ba piny nɔm miɛt piɔ̈u, ke yïn bï piɔ̈u riɔ̈ɔ̈k. Raan col acie tïŋ, raan col acie tïŋ piɔ̈u, të cïn bɛ naŋ kaku, ke raan ëbɛ̈n rɔt duɔny ku lueel, kën dhial lɔ në jɔŋ nɔm. Ku na ca bɛ cïn kaku ca ŋɔ̈ŋ, ka ber lueel, ka ya nyil raan, raan cï rɔt thueet. Loi ke yï piɔ̈ndu nhiaar, loi ke yï piɔ̈ndu nhiaar, loi ke yï piɔ̈ndu nhiaar. Yen ke dït kënë. Ke jɔl puɔl. Loi play. Ŋot Kuɔl ë piny. Yeŋa cï lup ye piny nɔm? Hä? Okay. Hey. Këdë ya sukun jɔ. Yeŋa cï lup, acuk a ŋa cï lup ë jek. Ka cï raan cï lup. This is how you pee. Nɔn telephone de lu use liu thïn. Tuɔi WhatsApp, tuɔi ma jër. Ɔ tuɔi raan töŋ wɛ̈t röt thii. Cï WhatsApp dun tɛ̈. iPhone ya. No, tuɔi ŋa? Tuɔi raan töŋ röt thii. Tuɔi këdë, ke wɔ lɔr rin, wɔ ka ke din, lɔr bul. Kën këdë lɔ ke lui ke kɔc kuɔ. Dït acï kɔc nhiaar. Ër ke kë lueel kɔc tɛ̈n. Ër jɔk nhial lueel ke diɛɛr ya ke kɔɔr ba ke ya piŋ kakë. Technology aber wɔ lueel. Cable kënë muc la. Tuɔi raan jɛ tuɔi ëndë. Oh, ke mai wek anaŋ anɛi. Tuɔi raan töŋ röt thii. Telephone ŋa mi lu user ke? Telephone wɛ̈t ke tɔ̈ bï. Raan ma jɛr ë cin këdë. Nɛŋ internet. Nɛŋ internet. Ya, nɛŋ internet, ya. Itu ya, WhatsApp. WhatsApp. Ina WhatsApp di ran. Ku nɛŋ wɛ̈t ke tɔ̈ bï yï ŋadë? Okay. I don't know, no, no, no. Okara mwana kwe wana ngawa, wana wene nyang. WhatsApp number do? +211. Aha. 927. Tiɛt ka bï bɛ̈n? 00. An, ee ke tëde ca lɔ wek kɛ̈r, an, kër kɔ̈k wɔ. Yeah, 57. 57, okay. Muɔl an dië kɔ̈k të, ŋödë. Ŋa? Ŋa ŋadë? Okay. Panɛn ajuëc. Hey, power thok. Telephone wïc? Power bank, power bank. Power thok. Okay, we will connect. We want get another extension. Yeah, which phone? Anɔŋ charger di extension bï ka. Okay. Extension. Kilo. Huh? Yeah. كيف؟ وده. كيف؟ كيف؟ Yeah, then that. Yeah. Yen kar të wën. Ba, ma de wa ba lu. Ei, bara, tïda, ŋo dɔm ŋinda. E kam tïda li jom. An tïda. Ci lɔ mo? Yen këdë. Telephone ke. No, it's okay. Bluetooth ŋadë. Këdï da po ya connect de ma. Këdï da. Alright. Ben, it is come. It is come here. Number 078. Last. Yeah, one, tïŋ wan ma ta kar ban ke recording below one 10 minutes. Hey, you don't go more. Okay. Okay. Wakar wan kwe. Hey, Ben. Ku nɔŋ diɛt kɔ̈k cä ke tuɔɔc. Abï jal a ke toc ke. Lɔ rin toc din dɛ, yï tïŋ ke din jadid kë liu diɛɛr thɛɛr ke. Ya, kudu lui cable. Bita. Ye dino, din. Oh, mama. Thɛɛr din thɛɛr. Yïn ca leec mama. Ba nyuɔc lɔŋ raan thïn. Yïn ca leec mama thɛɛr. Ca lɔ kan dït ka. Këdït. Këdït. Cïn extension jɔl ayök. Okay, okay, tääu. Bär wël, wo nyin wël tɛ̈n kɔc adɛ̈. Go piny, go. Go piny, go piny. Cɔk. Yöŋ cä ë din. As in, Panan, mɛn Panan tïŋ, ë raan kan observe ka röt looi in the community. So yen Panan ke ye tïŋ piɛth in the community, ke ye luɔi appreciate ku ka yen awareness bï ŋic ŋö loi rɔt. Ku na ye kërac ya, ke Panan dhiɛl kɔc luɔi awareness, kɔc yen awareness bï ŋɛk bï rɔt tiit. Aca ben luɔi realize ke ɛn guɔ̈p diɛ̈, ku cɛn ɛn ali joma. Ŋa thii kɔ̈k, kɔc ke luel ade aguɔ̈p. Ku na ŋa thii kɔ̈k, ke luel ade kɔc kɔ̈k guya. So kënë aca ben luɔi notice ade, luɔi kɔ̈k juëc kɔ̈k ade. So kë ya kɔ̈k ba luel ë din yic, kë ca ya nin, ë raan tɔ̈ në piny nɔm ënë, we are making sure kë yï kɔc lueel, yïk lueel ë cïn ben lui focus thïn. Man ɛn kë piɛth looi kë kuny rɔt pïïrde, please, kën kuɛny cök ku looi, ku kë yï kɔc lueel acie ye. Na raan, man Ajaŋ Deŋ cie kɔc lueel, ŋu ë Nhialic jɔ man tääu live video nyin. Ku cï ya yï ŋɛ, ke tëëu ke. Lakin apiŋ Ajak man, ke ka la këde yök thïn ku cï ber looi kë piɛth bï looi ɛn mia, bï looi ɛn akën bɛ looi ya. So, aluel looi kë yï piɔ̈ndu nhiaar. Ajaŋ Deŋ ciɛŋ kɔ̈u nhiɛɛr acïn kony raanda, bï daŋ kë piɛthde. Ku këden aluel kë yï piɔ̈ndu nhiaar en yï looi, ku päl kë yï kɔc lueel. Because cï raan cï lupë. Na ye lupë ni bïn lui, yïn cie raan yïn cï lɔ tueŋ ë piny nɔm. So en ke reason ë ca ɛn dït. Ë bï raan inspire, ku bï naŋ kë kuny rɔt piny nɔm. Ayen ka. La, ya, ŋa, wai da ye luel cï piŋ? Okay, I think piŋ. Tääu yïn ca lec mama, bu jal la ŋade. Okay. An kɔɔr këdäŋ ɣɔc. An bï scale lo dɔŋ lo. Huh? Oh, yeah. Aca ke tuɔɔc. Okay. Bu jal la. Yïn ca lec mama. Number 3. Anɔŋ mɛr ke mïth kɔɔr rëër. Number 3, no, number 3 du lu download ni. Number 3 du lu download. Yïn ba ya lec akɔr. Deŋ. Yïn ca lec mama, tiŋ ë dhith ɛn. Wɛ̈t kan tɔ̈ wan ali jɔ man Ajaŋ Deŋ ciɛŋ kɔ̈u. Panan juëc abɔ̈, ya abɔ̈ tën, bɛ next. Ku wɔ bï jal bɛ̈n mɛn wɔ live dal wan Akuɔl abï jɔk. Ë cool music. Dïn ë path yïth ka. Yïn cï thïn, an manu. Luel, dɔŋ wei no dergele. O kama, an ke. Yen, lë ba luel an, one of the artists ba dergele. Yeah, it is true. Anya, wɔ ka yic mɔny ka kɔn ku tääu. Dergele, jal dier man nin ke, jal looi club. Nga pan nin gɔl gënë. Ka Yaŋ Den ɔ dergele. Ku jɔ raan cɔl Yaŋ Den ɔ ben kën lɔr den, alɔr tui. Ai, ku juk lɔ thïn, juk lui progress. An, ku ca bï biɛr nɔ de diɛr kɔ̈k. Ë nyan lɔ thiu. Nyan lɔ thiu. Then again, Ali Joma, my focus wasn't on, it was not only, I was not focusing on making lɔr bï a too much, bï a monotonous, eh? Ku bï a common. Because looking into the genre of music, I find it easy. Ë lɔr the same, ën kɔc kɛc nhial ëbɛ̈n. Na ca diɛɛr ke thiëër, na ca ke ca ke dergel. Ka dhie kɔc ke. It will be still the same thing, ka bï diɛɛr, ba dïn abɛ̈i ku ŋoot ke diɛɛr ke the same thing. So kënë acan ben a stopping ku luɛl, no, I better do other meaningful song lëu ke piŋ, because lɔr, there's one thing with lɔr. Ana missing diɛn kar ba lɛr dïn kɔc ke kor acï raan dit. Am dït aba ker bɛ tom piŋ tuk tuk le raan thïn ku diɛɛr. Lakin whatever message to in that song acï raan acï dɔc piŋ. So ka kën ɛn bɛ a too much in lɔr. Na bɛr bɛ tïŋ cï bɛ a fashion ka lui lɔr. Go nyal athiu bɛ. Go nyal athiu bɛ, ku bɛr bɛ kɔc. So nɔn tuŋ diɛ lɔr tui, ku nɔn tuŋ diɛ dergel. Dergel. Ku jal kɔc ya ka na kɔr ɛn man lɔr tui kan yök. Gɔl ke tueŋ, o ka gɔl da lɔt thïn. O kara mony akuer, wanɔŋ wa, anɔ wen nhial, ca nya tiŋ aba piöl wele, nya nya tiŋ aba piöl, nyan mony jaŋ, dɔmɛn cïn la riɛn pandu. Kua dol nya. Aluel nya, nyan thin akɔn buɔi, nyan thin bai rumbe. Ana ram ke nya kuer, nyan lɔr yual. Ana ram nya dhil, nyan lɔr yual. Ajal anyin pal piny. Kua tiŋ anɔŋ dir. Ajal anyin nhial. Kua tiŋ anɔŋ. Adol nya. Kua luel nya. Nyan thin akɔn buɔi, nyan thin bai rumbe. Yen ke father gel kene. Loku nyan kuera. Ya nyan la thiu. Ca yɔt piny ben. Ku nyira ke dier pan en war ke nyira ke go dier pek bunyin. Go ja luel, nyan la dier thiu ka yuk dier bule. Jɔdi cok e jɔdi cok abaŋ nyan la thiu. Nyan la lɔŋ. Nyan duŋ deŋ. So nyan la thiu ci bera nyir ke Facebook. Nyan la thiu ci jala yo bule. Yen ka. So ke ca bi looi ya lɔr. Jala dir ba tuit. Lɔr. Koris, Ali Juma. Kin ka kër. E kueth ya. Wei yen cï riɔ̈c monyde, ku ciɛŋ piny nɔm dië, raan cï riɛm ke wuɔɔk acï ke liu piny nɔm. Wei yen cï riɔ̈c monyde, ku ciɛŋ piny nɔm dië, raan cï riɛm ke wuɔɔk acï ke liu piny nɔm. Wei yen raan cï riɛm ke wuɔɔk acï ke liu piny nɔm. Wei yen raan cï riɛm ke wuɔɔk acï ke liu piny nɔm. Raan cï riɛm ke wuɔɔk acï ke liu piny nɔm. Oi, raan kɔɔr bäny yï luel ba yök ënɔ, yï cïn ë yök ë Madiŋ, ë raan kɔɔr riɛɛr yï luel ba yök ënɔ. Oi, raan kɔɔr piath yï luel ba yök ënɔ. Ë raan kɔɔr galam yï luel ba yök ënɔ, yï cïn ë yök ë Madiŋ na. Ŋɛk de pei kë yen wɔ cɔl aɣɛc bur, panda Madiŋ, wɔ gai nɔm. Oi, ŋɛk de pei kë yen wɔ cɔl aɣɛc bur, panda Madiŋ, wɔ gai nɔm. Oi, ŋɛk de pei kë yen wɔ cɔl aɣɛc bur, panda Madiŋ, wɔ gai number one. Wɔ riu rut ku wɔ riu jeren, ku ram de lɛn, abï rɔ yɔ̈ɔ̈k ë cï ŋɔm ku cï liep. Ram de lɛn, ram de lɛn, abï rɔ yɔ̈ɔ̈k ë cï ŋɔm ku cï liep. Ram de lɛn, ram de lɛn, abï rɔ yɔ̈ɔ̈k ë cï ŋɔm ku cï liep. Ram de lɛn. Ë nyan bär ku nɛŋ piɔ̈u ke nyan wunda, cï thiin koor ku nyïï dɔn ke nyan wunda, dɔn ke thiëk Mathiaŋ, ye piɔ̈u yök cïn tik, raan kën thiëk wunda, ye piɔ̈u yök cïn tik, raan kën thiëk nyanda, ye piɔ̈u yök cïn tik. Nyan thiin aɣɛc Bor ë nyan yen mony Nhialic lɔ̈ŋ, Nhialic aku nhiaar ɛn kë yen ɣɛn nyande. Ku cïn ë ye Nhialic aku nhiaar ɛn nu yen ɣɛn nyande. Ku cïn ë ye Nhialic aku nhiaar ɛn. Matiɔp dï bär bär. Nɛn de pei kë yen wɔ cɔl aɣɛc Bor, panda Mathiaŋ, wɔ gai number one. Nɛn de pei kë yen wɔ cɔl aɣɛc Bor, panda Mathiaŋ, wɔ gai number one. Nɛn de pei kë yen wɔ cɔl aɣɛc Bor, panda Mathiaŋ, wɔ gai number one. Wɔ riu rut ku wɔ riu jeren ku ram de lɛn, abï rɔ yɔ̈ɔ̈k ë cï ŋɔm ku cï liep. Ram de lɛn, ram de lɛn, abï rɔ yɔ̈ɔ̈k ë cï ŋɔm ku cï liep. Ram de lɛn, ram de lɛn, abï rɔ yɔ̈ɔ̈k ë cï ŋɔm ku cï liep. Ram de lɛn. Ye din ŋö jɔl a dindu nhiaar yï tök, dindu? I don't know. Din nhiaar arëët. Din diɛn nhiaar arëët. Din cɔl Malaika. Din nhiaar diɛn cï bɛ̈n. Acie piɛn can ë kɛr thïn. But ë din diɛn nhiaar. I just feel like even in din diɛn nhiaar, piŋ, an cie piŋ diɛɛr cë. Eh? Din diɛn nhiaar, piŋ tök ka. Cï piŋ diɛɛr cä kek? An piŋ diɛɛr ke pan ɛn kɔ̈k, an cie piŋ diɛɛr cë. Eh? Yes, you know, I think I have the same problem. An cie piŋ röl diɛɛr. Yes, the interview cä ke looi acä. It's not even about na yï piŋ kë ca looi man. Yïn cïn experience, yïn cïn progress. An cï kor ba din ya kuac acä kɔr piŋ can en ba kual, këden cï kër ba jɔt. But na luel ya, bï thiinde bï luel, wɛ̈tden cï luel, abande diɛn de dït ala yök thïn. That is it, en ke tɔ̈ music it. Yïn Ajaŋ Deŋ cï kɔm në yïn kɔn looi interview. Ku na raan dɛ̈ŋ tɔ̈ somewhere kɔc thiëc thok, ku nhiar yen kɔc thiëc thïn, but yïn cï bï a thiëc yen. You always remain as Ajaŋ Deŋ Tiɛŋkɔ̈u. But ee yen progress. Naŋ kë yï tïŋ këdan nɔŋ yïn, ku yï la yï nɔŋ ŋɛ. Wɔ pan yen different arëët. Naŋ kë wɛ̈ɛ̈r cï ya ɛn man. Aliu ke ɛn ku atɔ̈ ke ye. Ɛn ku tɔ̈ ke ɛn ku aliu ke ni yen. And for that, yïn cie piŋ këdun ca looi, that mean yïn rɔt looi regret. Kë ca looi wäär aköl ë suppose na looi däŋ aköl ke bï a better than kë wäär ca looi. So you listen to other people. You don't steal what they sing, but you have to listen to them. At least bï naŋ progress. And this is why now na piŋ music da man, there's a lot of changes. And because of that, in ke cï wɔ ke naŋ changes. Otherwise, they ŋot ku wɔ ket music kir, music yi John Kudus looi back then. Even John Kudus himself is not doing the old music he was doing because he's listening to Congolese, and Congolese actually upgrade. They are not doing Lingala anymore, they are doing ke cɔl Afro Congo. But which, if you don't go to Afro Congo, yïn bï döŋ wei. So that's what it is. So, an piŋ pan ɛn kɔ̈k. Yaya Kwaja, I have his music. Johnson Jok, I have his music. And it's the same thing to him. Johnson Jok, he has my music. He listen to it in his car. I listen to his music. That's what it is. So it's like that. Yen ja kɔc muɔ̈th a wo 210 people. Ba, ku ba Yaya Kwaja jäl bɛ. Yen we kɔc daai, we ca kek leec arëët, ca music ca support min gal ɛn in until today. I believe na cie wek, de kɛn dhaman cït kën de kɛn der, kënë, ya Nhialic lɔ̈ŋ. Bï wek muk ëbɛ̈n, ku bï support duɔ̈n kënë bï tɔ̈ cï mande, ku ya Nhialic lɔ̈ŋ ya, bï yan miɔɔc ë dhaman, ku bï talent diɛn kënë bï ca tɔ̈ cï mande, ku ba këpiɛth ba ka luɔi wek. So we ca kek leec arëët, Nhialic kenë wek, and have a happy new year. Okay. Yen thank you so much. Yen apa. Yeah. Abɛ̈n. Raan abäär, bï kɔc kuɔ yen ke. Okay. So, tääu këde cök, naŋ këde cable? Okay. Kɔn jäl tääu one of your best songs. Yen ke kɔɔr ba your favorite song ku ba yï rin jäl lueel. No, atɔ̈, an ba kɔ̈u amiɛt ala, woi. Atɔ̈ bɛ̈n. Kë tääu nhial ai. Junubin, mat ku tiɛɛl wo thok tëë. Junubin, mat ku yic ku buk tök looi. Ɣɔn ni thɛɛr baai, ka thar ka ye tiɔmda. Bï kɛɛc ka yï wei, ka kɛɛc wei ye tiɔmda. Ku cï baai la bɛ̈n bei, ka raan col ke bɛ̈n jam ku gic tëë. Ku cï baai la bɛ̈n bei, ka raan col ke bɛ̈n jam ku thok tëë. Ku mɛl ku buk a jam. Ku të cïn mɛnh kuc yok gɔl ayok, ku ke muany mɛ̈ɛ̈r. Ku pal ku tiɛɛl ë wok thok tëë. Ku mɛl ku buk a jam, të cïn mɛnh kuc yok gɔl ayok, ku ke muany dhoot. Ku mat ku yic ë buk tök looi. Ku mɛl ku buk a jam. Nhialic adaai wok ke riɔ̈ɔ̈kku. Acï ke daai wok ke loiku. Mɛl buk a jam, ke cïn mɛnh kuc yök ka gɔl ë yɔ̈ɔ̈k, ke mɔny Nuɛɛr, ku bäl ku tiɛɛl ku thok. Mɛl buk a jam, ke cïn mɛnh kuc yök ka gɔl ë yɔ̈ɔ̈k, ke mɔny Jäŋ, ku bäl ku tiɛɛl ku thok. Mɛl buk a jam, ke cïn mɛnh kuc yök ka gɔl ë yɔ̈ɔ̈k, ke mɔny Dɔ̈ɔ̈r, Junubin bäl ku tiɛɛl wo thok tëë. Junubin ku, sorry. Mun kɔc yup. Okay, bï yöŋ ke kɛc bï rɔt jäl ka lueel. Ee yen apuɔth, wek kɔc piŋ, ku wek kɔc daai. Ya kuac ë ka tɔ̈ kënë wɔk tën, ku abï rɔt jäl ka lueel, rin ke bɛ̈n, ku dhiëth tënou, ku gɔl music de nɛn. Lɔ tueŋ, ya. Wek acä leec, wek kac daai, an bï rɔt tɛ̈t wek, an ë cɔl Bol, wai en kuaja, an mɛn Abiɛi, rin kien fan, en ya ja cɔl Yaya Kuaja, an dhiëth pan cɔl Abiɛi. Music di taban agal cök 2006, lakin acïn record cä looi. Awal sharit ja bɛ̈n baai bei 2016. En këdɛn din kën, jam Junubin. Päl ku tiɛɛl, o röt tiil. Cɔl Junubin album. My first album, cä bɛ̈n bei 2016. O 2017 en bɛ bï bei album cɔl Mama, Mama album. Ke jam lɔŋ liaar. 2018 en cï bɛ bï bei album cɔl Junub Pandït cï cak, ë raan bɛ̈n waai, cï den ë pande. Ku asa en ta album nimira 4. Nus de cä looi, ku nus de athiɔ̈k. So, en gɔl can music di gɔl cök. Din Junubin taban ë cak 2005, ku ja bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i 2016. Taban wok Junubin, wa cï ŋic cieŋ. Yen an ë lueel, na cä mɛnh kuc yök, ka yï Nuɛɛr, ka dï lueel ke mɛnh Nuɛɛr, rin ke rɛɛc cïn ë yök thïn. Cï Nuɛɛr mɛnh Muɔnyjäŋ yök, ka de ke wën cie yök, ka duk lueel ke mɛnh Jiëëŋ, lazim ba kɔc yök en. The same thing, mɛnh Muɔnyjäŋ, mɛnh Door cï yök, ka de ke wën yök en, lazim bï kɔc yök en. En dïnë, en can bɛ̈n cak, Junubin päl ku tiɛɛl wok. Wok röt tiil, wan thɛɛr wok baai, thɛɛr ku wok bɛ̈n. Acï baai la bɛ̈n bei, wok acie nïm bɛ bɛ̈n thuɔ̈m. One of the song, can Junubin album, can cak, wadi 14 song. Okay, my first. The second one, di 16 song, en cɔl Mama, Mama album. Di din 13. Junub Pandït cï cak, di 14. Ku album din bɛ looi mɛn bï ja 14 tani. Nɔŋ din Abiɛi cä cak ke ye paan ë dhiëth yï thïn. Ku tɔ̈ tɛ̈n ba puɔl. Bï luɔi play da. Mzee, kuda. Bagele nge perker. Nɔŋ din tuŋ ya bɛn ja. Cï nɔm maar kek, no. Ku cak ë ca. Eh? Ka lëu ba ke ker yï thok. Abï ke jäl kɔɔr bï ke gup. Ë paan Abiɛi, ë tiɔm dït ciɛk acï ku yï ŋɔ̈ɔ̈k atuŋdiɛ̈, ë ciɛk ku yï ŋɔ̈ɔ̈k atuŋdiɛ̈. Yen bï jur mɛnh aa luɛl ajam abï ŋɔ̈ɔ̈k kueen ë pinyde. Jur rɛy mɛnh aa luɛl cï nɔm maar wadɛn ŋɔ̈ɔ̈k atuŋdiɛ̈. Akɔ̈l bä nïn gut ë tuŋdït cam ku piɛɛr yïn Malual dït ë giɛɛr nyaŋ ayïn bï nɔm maar bä dɔn wïc ë piny nɔm. Akɔ̈l bä nïn gut ë tuŋdït cuëc ku cuɛt yïn alɔr akur kuɔt ke ŋɔ̈ŋ paan aruu. Ayïn bï nɔm maar bä dɔn wïc ë piny nɔm. Jur rɛy mɛnh aa luɛl dït nɔm maar wadɛn ŋɔ̈ɔ̈k atuŋdiɛ̈. Akɔ̈l bä nïn gut ë tuŋdït wïc yïn bï nɔm maar bä dɔn wïc ë piny nɔm. Abiɛi yok na ye wai bä ŋɔ̈ɔ̈k thöl. Apiny yok na ye nhiaar bä ŋɔ̈ɔ̈k thöl, cï rɔt bï lëu, ku cï rɔt bï gam, ku cï ŋɔ̈ɔ̈k bï kaŋ piŋ apiny yok. Abiɛi yok na ye wai bä ŋɔ̈ɔ̈k thöl. Apiny yok na ye nhiaar bä ŋɔ̈ɔ̈k thöl, cï rɔt bï lëu, ku cï rɔt bï gam, ku cï ŋɔ̈ɔ̈k bï kaŋ piŋ apiny yok. Cäk aman yïn ë lueel ku bä ŋɔ̈ɔ̈k thöl, yï pandan ŋɔ̈ɔ̈k, amɛn dhuŋ bï döŋ röl bä biɛi luɔl wɛɛr yïn wädäŋ tui. Piny ŋɔ̈ɔ̈k cï rin bï kaŋ mat, panda panda yïn cï rin bï kaŋ mat. Cäk acïn wan cäk yïn abiɛi, ku yïk yïn ŋɔ̈ɔ̈k aluk yïn biɛi. Piny ŋɔ̈ɔ̈k go ŋö thɔl ë mïthku, abiɛi abiɛi ŋö thuëëc ë mïthku. Almost 3 hours. Abiɛi yok na ye wai bä ŋɔ̈ɔ̈k thöl. Apiny yok na ye nhiaar bä ŋɔ̈ɔ̈k thöl, cï rɔt bï lëu, acï rɔt bï gam, ku cï ŋɔ̈ɔ̈k bï kaŋ piŋ apiny yok. Abiɛi yok na ye wai bä ŋɔ̈ɔ̈k thöl. Apiny yok na ye wai bä ŋɔ̈ɔ̈k thöl, cï rɔt bï lëu, acï rɔt bï gam, ku cï ŋɔ̈ɔ̈k bï kaŋ piŋ apiny yok. Cäk aman yïn ë lueel ku bä ŋɔ̈ɔ̈k thöl, yïn pandan ŋɔ̈ɔ̈k, amɛn dhuŋ bï döŋ röl bä biɛi luɔl wɛɛr yïn wädäŋ tui. Piny ŋɔ̈ɔ̈k cï rin bï kaŋ mat, panda panda yïn cï rin bï kaŋ mat. Cäk acïn wan cäk yïn abiɛi, ku yïk yïn ŋɔ̈ɔ̈k aluk yïn biɛi. Piny ŋɔ̈ɔ̈k go ŋö thɔl ë mïthku, abiɛi abiɛi ŋö thuëëc ë mïthku. Abiɛi yok na ye wai bä ŋɔ̈ɔ̈k thöl, piny yok na ye nhiaar bä ŋɔ̈ɔ̈k. Wek kɔc cï deŋ lony piny. Okay. Okay, okay. Nɔŋ din dɛŋ, din mama nhiɛɛr. Le tuenyde. Tuenyde. Okay. Ee yen apuɔth, ya yöŋ ba jäl lɛ̈k kɔc mɛn, yïn woi kë cï 134 raan. Bian missing du ku wɛ̈t bï ya wɛ̈tdun akër. Yeah, yɛn alɛɛc ba dhuɔ̈k kɔc wën keke fans, because music without fan acie music. A fan kua, the more bïn dɛ fan, the more ya e fanan. En diɛt kɔ̈k loi release. Yek ba ya creative. Min ma de nɔm fan. So I really appreciate fan kin tɔ̈ yɛn. They support me in music I do. And aca kek bï loi let down. It kut Nhialic bï wok kuɔth wun bɛ̈n, raan bï tɔ̈ pial gɔp. Kën jadid bï a bɛ̈n bei kulu diamond, kulu zaman, kën jadid ba looi. Alɛɛc ba dhuɔ̈k nɔm, kek gen ka yök ɣɛn piny nɔm. Alɛɛc dït, kääckï fanan cï tan wek ke luɔi support. Yen kë lɛ ba lueel tïn kek ku lɛc nïm dït yen ba dhuɔ̈k yïn, yïn raan wën cï kɔc kuɔny apɛi fi music industry in different thing. Yen cï kɔc wek ka juëc, like fananin, kac wën rɛ̈ɛ̈r tɔ̈ mec kua kï kam piŋ ku de të wën cï sura de raan cï le yök, aye nyuɔɔth can bï kac bïk tïŋ. So kënë lɛc ani kaman yïn raan cɔl Ajaŋ de, and keep it up, Nhialic abï a tɔ̈ kek yïn. And I wish all of you happy Merry Christmas in advance. Thank you, brother. Thank you. Ee yen apuɔth, we cu lec, kɔc juëc apiɔ̈th miɛt apɛi, ku yïn ca lec apɛi. Thank you for your time. Ee yen apuɔth. Nɔŋ töŋdun ë kɔɔr ba tääu mudhe. Töŋdun akër ka ca dom thök. Töŋ diɛ̈ ya tääu man, diɛ̈ ya cak ke jal tääu. Acie diɛ̈ kat ke tän. Ha? Diɛ̈ atɔ̈ ke dhiëk ke kënë yïndë. Atɔ̈ de ku atɔ̈ kënë yic. Ke tääu kën. No, ka ca diɛ̈, ka ca diɛ̈ ca ke ca. Matiɔm dït ke gas. Kë ca dït. Ye diɛ̈n ŋö yic ca ca. Din ka ca, din tök. Kala dhil ba ket ke läŋ ke pet aba yï nɔm, bär. Acie ke läŋ ku pet. Ye ke läŋ ke pet cï yai. Kur maŋadi. Ye din tök kën jal tääu man. No, a din jadid ca ca. Eh? Akur maŋadi, eh? E din ba tääu man. E din cï dhuŋ wei ɣɔn. Diɛt ke cï dhuŋ wei. Ke ka ba tääu. Këda, këda. Tony dama kɔc ku goor riääk, aye ŋaany ë dɛɛu gɔ̈k. Tony ë löŋ ŋäär wa aba ŋaany ë dɛɛu gɔ̈k, ka ɣɛn bï jäl ba lɔ tonyda. Tony diɛm wa kɔc ku cɔɔt tɛ̈m, ya ŋaany ë dɛɛu gɔ̈k. Tony ë löŋ ŋäär wa aye ŋaany ë dɛɛu gɔ̈k. Ɣɛn bï jäl ba lɔ tonyda. Yen wɔ cän thok kɔn ë kɔc cie thany baai. Ŋö yen wɔ ba lim kɔn ë kɔc cie la deberic. Kuɔ dääu tiŋ ë wut ku deŋ yuɛɛu ma yuɛɛuda. An jör bar ë mirkï, ku wɔ ye cɔɔn dɔk an kï wut. Wut leer ciëën an jör juɔl an dië. Ya la to an jör ma kɔnda. Lɛ ya bɛ̈ɛ̈i tueŋ kan jɔ tɔŋ abör adɛ wun kɔ̈k ayul dït acan ɣɔ̈ŋ nɔ̈k thïn. Ya leer ciëën kan jɔ juɔl anda. Lɛ ya bɛ̈ɛ̈i tueŋ kan jɔ tɔŋ abör. Ya la tooc an jör ma kɔndiɛ, dɛ tony wun ayul dït acïn ɣɔ̈k. Dɛ tony ma kɔc ku cɔɔr riääk, aye ŋaany ë dɛu gɔ̈k. Tony löŋ ŋäär wä ba ŋaany ë dɛu gɔ̈k aɣɛn. Tony diɛ ma kɔc ku cɔɔr tɛɛm, ŋaany ë dɛu gɔ̈k. Tony löŋ ŋäär wä ba ŋaany ë dɛu gɔ̈k. Ɣɛn bï jäl ba lɔ tony diɛ. Yen ë akuany cök ë kɔn ë kɔc cie thany baai. Ŋö yen ë abalim kɔn ë kɔc cie la deberic. Kuɔ dau tiŋ ë wut ku deŋ yuɛɛu ma yuɛɛu dït. An jör bar ë mërkë ku wɔ ye ye cɔɔn dɔk an ke ye wut toc. Ya leer ciëën an jör juɔl an diɛ̈. Wut le toc an jör ma kɔn ya dɛ tony ë wun ayul dït acan ɣɔ̈ŋ nɔ̈k. Awunda yï le tueŋ an jör juɔl an diɛ̈. Wut le tueŋ an jör tɔŋ abör. Ya la toc an jör ma kɔnda dɛ tony wun ayul dït acan ɣɔ̈ŋ nɔ̈k thïn. Din ke diɛl jal ke tääu ke wek kɔp ke jal piŋ. Wäär ke cï duŋ wei ben tïŋ apiɛth thiak cök. Am Gäräŋ ke kënë ɛn ke dhiac ke cï tääu. Ket ëman ku ba ke jal la piŋ, adiɛɛr kɔ̈k can ke piɔ̈u riääk. Acan ŋö? Ke yan piɔ̈u riääk an diɛɛr ker. Ku diɛɛr riääk ke ker ëbɛ̈n cï man can ë kɛr dïn, wek kɔc Thudan ëbɛ̈n, ke Junub ë Thudan. Dïn ë kɛr ɣɔn. Kë baai kën bɛ̈n bɛ bï ŋa atɛc amär ade nɔm. Ɣɛn ë cath acök, ku ɛn cïn kɔ̈u alath, ku ɛn ɣɛc dhaŋ anɔm. Ku jarbani adu yï kööl. Ku jarbani ya ku thëkëndiɛ̈. Na bï piɛl abï yök, bï nyin raan bï amaan, go luel aya, ya tiɔm Gäräŋ, yen ka rin ciëk akë. Ku pieny ke kor. Ku pieny ke kɔ̈rdiɛ̈. Ku aläl adiɛ̈. Yen kakë, aya ke ket, acie ke piany ɛn ke nyïïr, ku acie ke piany ɛn ke paanda. Ake piany ɛn ke pinyde, apiɛl lei paan Gäräŋ Mabiöör. Aɣɛn ka ya baar, raan cï döŋ man, cäŋ amär ade akën Gäräŋ baar, ee ɣɛn ke baar a raan cath acök. Ca thöör ku ca ker, ku ca bɛ̈ɛ̈i. Ayak piŋ apiɛth wek kɔc duɔl, na yak a tïŋ, o ke ɣɛn ka. Këdiɛ̈n aba jal tääu ke an jam ku luɛl aɣɛn muk aläl adiɛ̈. Yen. Okay, tääu piny kë kɔr. Akur ma juŋ geet, ku ya ɣer cï taŋ yar atut. Er ma ŋaar wïŋ cot. Ya ɣer cï taŋ yar atut balaŋ. Pa kuen yan wac atierin. Aluel ajaŋ aluɔŋ la war. Da jɔl ma na ŋa dɔm këdiɛ̈n ba tɔ̈ thïn. Bula kër wai. Nyan jiɛi wala yu. Akëc ben aluɔŋ. Ɣɛn cïn akuɛth wa nyïïr ke buut baai. Cɛn piɔ̈u ater wa nyïïr ke jaŋ në baai. Aɣɛc alan adiɛ̈ kuan ca wä piɛny ke kor. Wëlɛn de Jɔn Gäräŋ lueel ye. Ku na la cäŋ baai ku le dik alamia. Ke ɣɛn bï kooc ë maktab thok ku ba thiik thalam bäny jɔ rëër ë maktab yic an akɔɔr këriic. Ke nyanda bï ɣɛn duɔny, ku abï liëm ë dheet, ku ke thiin na wai ku dan bɔ̈ thɔl ku ben ke geet. Ater ë cu mal acie lueel ke wɔ pïïr ë diktor akïn. Akur ma ŋaadiɛ, ku ya ɣer cï taŋ yar atut. Ɣer ba ŋaar ë wën ë deŋ cɔt. Jɔl ɣer cï taŋ yar atut balaŋ, ma kuen yan wac atierin. Aluel ajaŋ aluɔŋ ë la waar, jɔl ma na cɔk ë yɔ̈ɔ̈k nyan acu bï päl wɛ̈ɛ̈c ë nyan jiɛi wala yök. Akëc yï mɛnh aluɔŋ ma thɔc cïn akuɛth wa nyïïr ke buut ë baai, cɛn piɔ̈u ater wa nyïïr ke jaŋ në baai. Aɣɛc alal adiɛ̈ kuan ca wä piɛny ke kor, wëlɛn ë Jɔn Gäräŋ lueel ye. Ku na la cäŋ baai ku le dik alamia. Ke ɣɛn bï kooc ë maktab thok ku ba thiik thalam bäny jɔ rëër ë maktab yic an akɔɔr këriic. Ke nyanda bï ɣɛn duɔny, ku abï liëm ë dheet, ku ke thiin na wai ku dan bɔ̈ thɔl ku ben ke geet. Ater ë cu mal acie lueel ke wɔ liu wɛ̈i diktor akïn juɔp bɛ̈ny. Kur ma ŋäär aluɛl ma, thär abï diäär jor wur, an cie gut ë tiɛɛt, nyaar Mariar ku cul aluaak. Yen ë atuɔɔc tooc ë tuny nɔm, an ye rɔm ajuɔr Mathiaŋ go athiai tooc ë tuny ke Kuriɔl. Ŋadiɛk ɣɛn Kuɔl Manyaŋ. Atuɔɔc tooc aguɔt yic, an ye rɔm ajuɔr Mathiaŋ go athiai tooc ë tuny ke Kuriɔl. Ye ŋadiɛk ɣɛn Kuɔl Manyaŋ akïn aŋim. Raan ba cɔɔl ku wën Manyaŋ akïn aŋim tooc. An cä wä wɛ̈t dïŋ ya kɔɔr kuan jɔt aya nïn ka piɛlic. Guɔ nïn ë dhiam dhiam nyan ë göör ë jɔl teer baai ke raan ë cɔl Mayuɔ̈k ë jam ëlä na cïn abuɔi ku riɛi kɛn cie tik baai aba lac. Ye kë lëk wën ë cï ya pa wɛ̈t ë däu. Kënë piŋ Gäräŋ ë Mabiöör Atim jɔl ɛn gɔu amonydiɛn ë thany tɔ̈ tooc. Kë lëk wën ë cï ya pa wɛ̈t ë däu. Ca piŋ Gäräŋ ë Mabiöör Atim jɔl ɛn gɔu amonydiɛn ë thany nɔŋ abuɔi. Kë lëk wën ë cï ya pa wɛ̈t ë däu. Kënë piŋ ka wën ë Mabiöör Atim jɔl ɛn gɔu amonydiɛn ë thany tɔ̈ tooc. Kë lëk wën ë cï ya. Ërala, ëla wau yar bere. Ërala, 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 ëla wau yar bere, ëla waŋ yar abï wur, waŋ yar abï wur, waŋ yar abï. Jɔl atuɔɔc tooc tuny nɔm, arɔm ajuɔr Mathiaŋ go athiai tooc tuny ke Kuriɔl. Raan ba cɔɔl Kuɔl Manyaŋ akïn, jɔl ë agɛ̈t tooc aguɔt yic, an ye rɔm ajuɔr Mathiaŋ go athiai tooc tuny ke Kuriɔl. Raan ba cɔɔl Kuɔl Manyaŋ akïn, raan diɛk ɣɛn wën ë Manyaŋ akïn aŋin tooc. Kuan cä wä wɛ̈t dïŋ ya kɔɔr kuan jɔt aya nïn ka piɛlic. Guɔ nïn ë dhiam dhiam nyan ë göör jɔl teer baai ke raan ë jɔl Mayuɔ̈k. Jam ëlä na cïn abuɔi ku riɛi kɛn cie tik baai aba lac. Ye kë lëk wën ë cï ya pa wɛ̈t ë däu. Kënë piŋ Gäräŋ ë Mabiöör Atim jɔl ɛn gɔu amonydiɛn ë thany tɔ̈ tooc. Kë lëk wën ë cï ya pa wɛ̈t ë däu. Kënë ŋïn Gäräŋ ë Mabiöör Atim jɔl ɛn gɔu amonydiɛn ë thany tɔ̈ abuɔi. Kë lëk wën ë cï ya. Ërala, ëla wau yar bere, ëla ërala, ërala, waŋ yar abï wur, waŋ yar abï wur, waŋ yar abï wur. Ërala, ëla wau yɔm. Jɔku tïŋ SPLA tääu bä jäl lɔ. Yen ë wa. Abï tääu, abï cuɔ tääu bï cuɔ gut. Abï tääu bï cuɔ gut. Abï tääu bï gut, eh? Bï tääu bï gut. Okay, ke ba kɛr bï gut. Kɔn ba la live yïn ka bï looi. Ka bï la looi. Okay, wek aa wɔ Matiɔmdït. Muse wɔ cï naŋ nïn ë nïn gän ke yï. Am ya jal, so ca. Raan ɣɔn ë cï wai ke kën cï wei tïŋ. Ne ni tïŋ SPLA. Aba jal tääu man, ku ke nyan aŋa kuɛth ë dhiɔmdiɛ̈. Nyan many dhïŋ. Aba jal atääu, ke ba laŋ na yɛn, kënë ya thɛk ë diäk. Eeŋu tit man? Aba tit music. Aiwa. Ti pol di. Tala cera ka yɛn note. Atɔ̈ music kënë cuɔc kënë. Okay, yen ka bɔ̈. Bil pam yen ke dɔc bɛ̈n. Yeah. Duɔ̈k piny, jal duɔ̈k piny. Bye, bye. yic pan ë tɛ̈ɛ̈n ë cath nyan ë piu. Ke nya ë raan ayɔ̈ɔ̈k ëlä yï lueel ë ke ye piɔ̈u Gäräŋ aca biaar a, tɛ̈ɛ̈n ë wën rɛ̈ɛ̈r Gäräŋ aca biaar lɔc. Ku na la cieŋ baai piɔ̈u nhiaar, ke le tïŋ amiu guɔ tɛ̈ɛ̈m, wala we tïŋ apiɛl ë jiak, ka ɣɔc ala la tïŋ, ɣɔc yök thïn, le thuk riɛi we cieŋ amar anu. Baai akï wɔ, Nhialic wä jɔ wɔ yɛn nɔm panda. Wa kɔc baai pan ë tɛ̈ɛ̈n ë cath nyan ë piu. Ke nya ë raan ayɔ̈ɔ̈k ëlä yï lueel ë bï ye piɔ̈u Gäräŋ aca biaar a, ë wën wën Gäräŋ aca biaar kɔc. Ku na la cieŋ baai piɔ̈u nhiaar, ya dam ë dun guɔ tɛ̈ɛ̈m. Wala we tïŋ apiɛl ë jiak, ka ɣɔc ala la tïŋ, ɣɔc yök thïn, le thuk riɛi, cieŋ amar anu. Baai akï wɔ, Nhialic wä jɔ wɔ yɛn nɔm panda. Ee, yen apath, we cuk ke leec. We cuk ke jal leec. Diɛt ka atɔ̈, ake ne din ku ake. We cuk ke jal leec. An bï ja bɛ la dhual ë ɣɔn Akuɔl Abijɔk. We cuk leec. Ee, yen apath, jɔl a. Yan bï. Jɔl bɛ̈n muɔl ëndiɛ. Kɔn tit. Okay. Okay.